Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, semmiwt-as akken tebɣam, ad as-nsemmi akken nebɣa, l'essentiel neɣ l'essentiel, oui, l'essentiel, d tignatin anda d tagnit anda d-nsemlil bac ad d-nawi ɣef leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, akked diɣenni ad d-nawi isallen sya u sya, icki nwaɛa ad d-nejmeɛ, ticki nessaweḍ nesɛu lweqt bac ad d-nejmeɛ akini, donc ad ten-npartaji xir n Facebook, xaṭer nekni nebɣa ad d-nsawi ayen zeddigen n waygar-aneɣ, ad d-nsawi isallen iṣeḥḥan, ur d-nsawi ara kan sya u sya, imekwan neɣ les sources iluɣen, nekni les sources-nneɣ d tid yeṣfan i ɣur d-nsawi isallen. Donc, i tɛawinin yeṣfan i d-nsawi isallen, mačči i tɛawinin iluɣen, anda yezmer lḥal d lekdeb-is aṭas n ṣṣeḥ, ɣef wayakini. Donc, nxeddem kra n les limites, neḍmeɛ tfehmem-tent-id. S lferḥ d ameqqran, bien sûr, i d-uɣaleɣ bac ad qqimeɣ yid-wen akka, ya ssaɛa, ya snat, akken tebɣam. Ass-agi, ça va, normalement, on est prêt à rester yid-wen maximum de temps, anda tzemrem ad d-tawim awal, ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, bien sûr. Axir s Viber, axaṭer ticki s téléphone ordinaire, ça nous pose problème bac ad ken-id-nesɛeddi. Donc, ɣef wayakini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen mi d-tekkam yid-neɣ, ttwaliɣ le nombre yettali, aql-aken déjà 57, ttali le nombre, 61, azul akkit wid i d-ikecmen, ama d Kabil, ama d Myriam, ama d Belkacem, ama d Murad Mennad, Juba Bennan, Ɛimad Muḥ, Nasri Kuberkan, Belḥaq Zaruri, tanemmirt-nwen diɣenni mi d-tekkim di Top Chat-ina, i neḍmeɛ ad yeqqim d azedgan, llan kra keččmen-d, ttawin-d yir awal, des insultes, ayen nettekkes-iten, ticki ara ten-nwali, nettekkes-iten, bac akken ad yeqqim d ayen lɛali, un échange d'idées, d ambeddal n tektiwin, d ambeddal les informations lɛali, les informations isi nezmer ad naẓ ar zdat. D acu i f ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi tamezwarut isallen, essentiel, ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel, akken teẓram tewwi abrid n Kinshasa di le Congo, l'ex-Zaïre, anda ad d-tili temlilit ass n ssebt ɣef lewhi n 4 neɣ 5, temlilit gar-as, la JSK, akk d Vita Club, anda neḍmeɛ ad d-tuɣal s ugmuḍ lɛali. Donc, c'est un long voyage. Neḍmeɛ kan ad awḍen ad reyḥen, ad afen ttawilat lɛali dinna ttwaheggan-d, wa ad leɛben lɛeb lɛali. Ma rebḥen-d lɛeslama, ma wwin-d agmuḍ nniḍen, nekni l'essentiel ad leɛben ayen, ad leɛben lɛeb lɛali, lɛeb ubalun, lɛeb la discipline, l'intelligence deg winnat, di lɛeb, c'est ça l'essentiel i nettraǧu deg-sen, imyurar-akini n la JSK. Donc, ass-akini ad rzun ar Lmerruk, i Lmerruk, sin ad ṭṭfen timesrifegt ara ten-yawin ɣer, donc, timesrifegt ar Lmerruk, tinna ad ruḥen ɣer Lkungu. Nwala kra n ttṣawer i d-iffɣen sya u sya, i d-yennan akkenni mlalen-d même d terbaɛt n l'USMA di l'aéroport d'Alger. Neḍmeɛ mfaraqen akken yebɣu, xas llan-d kra n wayen n diri di lmatch-nni iɛeddan, ladɣa le geste-nni yexdem Meftaḥ, u ilaq ara ad t-yexdem, ncallah ur d-yettuɣal ara lleɛba am winna, neɣ le geste am winna ar zdat. Donc, mlalen-d, ffɣen-d ttṣawer akken nwala-tent, Umbeɛd rzan ɣer Lmerruk, syenna ad awin abrid n Kungu, azal n 15 tsaɛtin deg igenni bac ad ssiwḍen, enfin, le voyage, il va durer 15 heures, hein, minimum 15 heures. Bla ccek, mi ara nxeẓer awal-akini, leɛtab yettilin ɣef yimyuraren n les équipes mi ara ttdéplasint di l'Afrique, c'est beaucoup, c'est beaucoup, yella leɛtab, yella leɛtab. Xas llan wid i s-yeqqaren ttaɣen aṭas n yedrimen, mais yeqwa lxedma, yeqwa leɛtab, ɣef wayakini ilaq yiwen ad yefhem lḥala-nsen. Donc, ass-akini nniɣ-as, ma tebɣam, acḥal ayakini yettezzi wawal ɣef la tenue n la JSK. Tineggura-yakini nettwali yiwet la tenue tennulfa-d i la JSK, zemreɣ ad tt-id-iniɣ akkagi. La tenue-nni verte, nekkini ur yi-twulem ara, d ṣṣeḥ, ḥemmleɣ ad ttwaliɣ la tenue jaune, tinna, tin i nḥemmel deg zik, la JSK nettwali-tt s la tenue-nni. Donc, tzemrem ad d-tawim awal, ad d-tinim ma yella ayaki yelha, la tenue jaune akka d-nniɣ nekkini, akken t-id-nnan aṭas i ɣ-d-icetkan, i ɣ-d-yennan, nnan-d belli ilaq la tenue ad ɛiwden ad uɣalen ɣer la tenue classique n la JSK, la tenue jaune, la tenue verte akini, cwiya ur sen-teɛǧib ara, nekk personnellement ur yi-teɛǧib ara. Donc, voilà, bɣiɣ, nniɣ-as ma tebɣam ad d-tawim ɣef waya, u diɣenni, puisque tignatin nettemlil-d akkagi, dakini, tura, bon, ass-akini, il n'y a ni match, il n'y a rien à commenter plus que fayen ncommenter déjà, nniɣ-as ad d-nawi cwiya la nostalgie n zik, ad d-neḥkut les anecdotes, un premier match, yiwen ma yebɣa ad d-yeḥku le match, ma yebɣa, yella wi ɣ-d-yessawalen tura, ad s-nini rju ar d ad nfak la présentation, mbeɛd ad tessiwleḍ, il n'y a pas de problème. Ma tura mazal nettkemmil. Nniɣ-awen ad d-tawim ɣef la nostalgie, amek i tessnem la JSK, amek i tleɛbem, amek i twalam tikkelt tamezwarut la JSK, kul yiwen ad d-yeḥku les anecdotes aṭas. Yiwen n lweqt newwi-d ɣef wayakini, ɛla kulli ḥal, anda llan wid i ɣ-d-yewwin tiqsiḍin un peu loufoques, akken qqaren akka, sseḍsayent mliḥ. Akka am win yerẓan tilivizur, mačči yiwen yerẓan kan tilivizur, ɛla ǧal mauvais résultat texdem la JSK, mais au moins ur yessefsed ara anda nniḍen, balak yessefsed-itt ɣef yiman-is, mais ur yessefsed ara ɣef la JSK. Wakini, balak, c'est, hein, trop de passion pour la JSK, tessaweḍ-it ar wayenni. Donc, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini, en même temps, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef imyurar n zik i nḥemmel, i iɛeddan zik, ad ten-id-nesmekti, c'est l'occasion, wi bɣan ad aɣ-id-yawi fell-asen, win tebɣam, tzemrem ad d-tawim fell-as, smektiwet-t-id, inwet-as-id awal lɛali, ad t-id-islim ahat, ad s-ssiwḍen lexbar wid yeslan, ad s-inin hedren-d fell-ak, ttsellimen-d fell-ak, et cetera, et cetera. Ça, c'est diɣenni d ayen lɛali. D waki kan i zemreɣ ad awen-id-iniɣ ass-akini, les thèmes n wass-akini, ma tebɣam ad d-tekkim, tura ad nefteḥ micro ouvert, meɛna uqbel ayakini, bɣiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ un enregistrement, zgelli, ssawleɣ-id Mass Meddan di Lḥerrac, Meddan mačči le joueur, attention, d yiwen, Nassim Meddan, waqila ma ur ɣliṭeɣ ara, ur merkiɣ ara mliḥ isem dinna. Yewwi-d ɣef terbaɛt akini, ad s-id-nsel, umbeɛd ad nfetḥet le micro ouvert. Ad nsel i Mass Meddan. Azul, anwi i d-yessawalen? Lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, mselxir fell-awen. Lxir, lɛeslama-k. Si C'est Salim Meddan de Bourouba, circonscription de Lḥerrac. Eh ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek, Allah yesselmek a Dda Muḥend. Voilà, je voulais participer avec vous. Oui, lɛeslama. Teɛǧeb-iyi aṭas l'émission-nwen. Elle est vraiment formidable. Eh ben, je vous remercie. Elle est objective, yeɛni ur teffreɣ ara fell-awen. Ça fait pas longtemps akka segmi bdiɣ ad selleɣ. Oui. I teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Eh ben, très bien. Donc, j'aimerais bien participer. Bien sûr, awal ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Allah yesselmek. Voilà, concernant le... J'aimerais bien donner mon avis sur la JSK, notre cher club, Oui, oui. qu'on aime tous. Oui. Yeɛni, les supporters, yeɛni, la situation n'est pas aussi dramatique. Absolument. Faut pas tqellqen. Oui, oui. C'est une jeune équipe, c'est une jeune équipe aussi d'administration. Absolument. C'est une nouvelle équipe, les dirigeants. Oui. C'est des jeunes joueurs. Il faut pas asen-nexdem la pression négative. Oui. Il y a un bon projet qui est mis sur place. Et je suis sûr qu'avec le temps, inchallah, la JSK va revenir à sa place. Inchallah, inchallah. Le fait de se retrouver parmi les meilleures huit équipes d'Afrique, c'est déjà quelque chose. Absolument. Alors que ça fait pas 2 ans, nella éviter la relégation. Donc, je lance un appel à tous les amoureux de la JSK. Oui. Il faut pas ad yetqelleq. Absolument. Qui va doucement va sûrement. Inchallah, la JSK va revenir parce que le Jumbo Jet, Oui. ur t-yebni ara le duo Khaled Mahidine avec Stéphane Ziotko. Oui. Ur t-bnan ara en une année. C'est des années de travail et de sacrifice akken i xedmen le Jumbo Jet. Absolument. Et c'est la même chose. Je suis sûr et certain. Lukan ur xeddmen ara la pression sur les dirigeants actuels, je suis sûr et certain que la JSK va revenir. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Et avec les nouvelles recrues, Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Ad awint un plus. Je suis persuadé. Eh ben, très bien. Inchallah. Allah yesselmek a Dda Muḥend, vraiment, ça m'a fait vraiment plaisir. Tanemmirt-ik, a Rebbi. Inchallah, une autre fois, daɣen ad nsiwel. Melmi tebɣiḍ, il y a pas de problème. Allah yesselmek a Dda Muḥend, merci beaucoup, hein. Saḥa, au plaisir, hein. Qqim di lehna, allez, au revoir. Ruḥ d wayeḍ, au revoir. Salama a Dda Muḥend. Merci, merci. Voilà, tanemmirt-ik, tanemmirt i Mass Meddan i d-issawlen. Tura ad nefteḥ le micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, wa ad d-tawim ṛṛay-nwen, wa ad d-teḥkum les anecdotes ma tesɛam akkagi i tebɣam ad d-tawim. Aql-aɣ nekni srid, ad wen-id-nsel, et il n'y a pas de problème, c'est avec plaisir, ad wen-id-nsel. Asawaḍ yefteḥ ɣur-wen. Voilà, normalement, c'est ouvert, c'est ouvert. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, niqal tessawalem-d uqbel, imi d-nesɛedday Mass Meddan, tura atan tessusmem, ayen akka, ɛni ur yelḥa ara système. Voilà, a Rabaḥ. Azul. Azul. Allô, oui, azul. Mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, lɛeslama, aniwa? Rabaḥ si Alger. Rabaḥ si Alger, lɛeslama-k a Rabaḥ. Ça va? Ça va, lḥemdullah, kunwi bxir? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah, lḥemdullah. Amek? Justement, le sujet, d acu-t le sujet, ur sliɣ ara zik? Le sujet ass-akini ɣef la tenue n la JSK. Nettwala tineggura-yakini, tkeččem-d s la tenue bleue, dɣa, ttqalen verte. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mačči d tawraɣt-nni n wulef, d acu i twalaḍ deg-s? Xaṭi, xaṭi. Tura les tenues, tura, parce qu'il faut changer. Saɛa, saɛa ttbeddilen. Et la vraie tenue, la JSK teqqim le jaune et vert et avec des modèles et tout à chaque fois. Oui. Avec acu ttrusun. Mais saɛa, saɛa ttbeddilen akka le vert, le bleu, balak le blanc. À chaque fois, même zik leɛben akken. Même lweqt-nni n Xalaf et tout, leɛben s le bleu ciel. Ma tecfam. Eh, mais c'est rare, c'est rare. Généralement jaune. Eh, meɛna tura daɣen, ils ont droit ad beddlen et tout. Mais la base, la base, l'équipe, le jaune et vert avec plusieurs modèles. Oui. Tinna d l'équipement. Oui. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ daɣen, f le projet la JSK tura, tella, akken nniɣ l'avenir ad iluḥ la JSK, il est excellent, inchallah, il est excellent. Inchallah, inchallah, inchallah. Inchallah. Par rapport tura f le stade, le stade-nni ajdid. Atan ɛeṭṭlen, ad ten-yehdu Rebbi, vraiment, vraiment xedmen zzkara i ccɛeb, i ccɛeb l'Algérie kullit, xedmen zzkara u Non, ur teqqar ara akkagi, xaṭi, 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 mačči akkagi a Rabaḥ, xaṭi. Anda teẓriḍ? Je veux dire, les hauts responsables. Non, non. Parce que yewweḍ 80%. Xaṭi. Ilaq ad yekfu parce que d winna i d l'avenir n la JSK n ṣṣeḥ. Non. Parce que asma yekfu winna, asma yekfu, lɛeqliya ad tbeddel. Lɛeqliya, les supporters, les journalistes, le football, ad tbeddel Tizi Wezzu. Ad yuɣal un football mondial, yeɛni ad yuɣal universel, mačči am tura. Oui. Non, bɣiɣ akka ad k-id-iniɣ a Rabaḥ, il ne faut pas lancer kan des accusations ɣef winna. Teẓriḍ lḥala n tmurt, la finance, teẓriḍ mačči ḥaca le stade n JSK qui est en retard, même les d'autres stades, ils sont en retard. Teẓriḍ lḥala, arajit, arajit, non, arajit, arajit, arajit. Teẓriḍ lḥala, l'entreprise s yiman-is qui a pris en charge avec le patron-ines, teẓriḍ d acu i s-yeḍran. Donc, leḥwayeǧ akini akk ça a une influence sur la construction du stade. Donc, oui, voilà. Non, je veux dire, mačči ḥaca winna Tizi Wezzu, winna Lberraqi, winna Wehran, winna, ɛeṭṭlen, c'est des années. Ih, mais d tamurt, d tamurt akk i yesɛan des problèmes. S'il y a des problèmes économiques, il faut être objectif. Il suffit pas de lancer kan akka, neɣ akken teqqareɣ nekki, acḥal d abrid qqareɣ-as, yettuɣal-aɣ d lweswas. Ayen ara yeḍrun kan akka, ad s-nini ma tekka-d, c'est calculé, c'est ayen. Netta, xaṭi, il y a une réalité économique, il y a une réalité financière, il y a même ayen teẓriḍ, bac ad d-tafeḍ axeddam tura, kečč ad tettqellibeḍ axeddam ur t-tafeḍ ara. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Eh, voilà, wama tura, les entreprises ttqellibent ixeddamen ur ttafent ara. Il y a beaucoup d'entreprises sont en difficulté. Mais ça fait des années, nekkni, on n'a pas de chance, parce que ça fait des années ad nettraǧu stade-agi, bac le niveau ad ibeddel, ad nefreḥ yes, ad nekcem, ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ le billet électronique, ad teṭṭfeḍ amkan-ik, yeɛni, la restauration, lqahwa, ma tebɣiḍ, ma xur, ad twaliḍ lmatch, yeɛni, comme il faut dans le gazon. À l'anglaise, ad nexdem un stade à l'anglaise, yeɛni, vraiment. Ad nettraǧu lukan asma yekfu, ncallah, wallah lɛaḍim, le niveau du football algérien, et pas spécialement la JSK, ad ibeddel mliḥ. Même le niveau, les supporters, le niveau, ad ibeddel akk, ad yuɣal s les familles, ad yuɣal, absolument. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Non, ad d-iniɣ kan, ad d-rnuɣ une petite précision kan. Ilaq ad teẓreḍ le stade-inna yuli-d diɣenni s ifassen mačči n Yezdayriyen, wala c'est des Turcs i t-ibennun. Akked les Chinois, gren-d ifassen n kra diɣen les Chinois. Nniɣ-ak txuṣṣ la main d'œuvre, txuṣṣ la qualification, txuṣṣ aṭas i ixuṣṣen. D ayen i yeǧǧan umbeɛd isenfaren akini, ils sont en retard parce que tiswiɛin ulac ixeddamen. Ulac ixeddamen. Pratiquement, aql-i Ḥusan daya. Ah bah, très bien. Normalement, tqerbem ar yimi lɛinṣer. Akked le projet-agi i d-yewwi Mellal. Ncallah, ḥeqq Rebbi, il est excellent parce que neẓra les jeunes, parce que ils ont commencé de faire l'école la JSK. Oui. Rachid Ouardan, l'école était pas, les 2009, 2010, 2008, 2007. Ḥeqq Rebbi, c'est des excellents. Ar nwala-ten amek i leɛben, vraiment, c'est un avenir vraiment meqqer mliḥ i la JSK, ncallah. Ncallah, ncallah. C'est un projet qui est excellent. Absolument. Tanemmirt-ik a Rabaḥ, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ṣaḥit, ṣaḥit. Aya, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Slama, ṣaḥit. Slama. Ṣaḥit, slama. Asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, micro est ouvert. Asawal ɣur-wen, awi-d ansa d-issawel akkagi. Ay, ay, ay. Zemreɣ ad k-ṭṭfeɣ s akini, ilaq ad d-ɛiwdeḍ, ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Ilaq ad d-ɛiwdeḍ, a win d-issawlen, mus. Snin, mi ur ẓriɣ ara acu, Acuɣef? Ɛiwed-d sihina, ɛiwed-d sihina, ma yeffeɣ-d sihina, c'est mieux. Parce que syakini ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Azul. Azul fell-awen, azul a Dda Muḥend. Ɛeslama-k, azul, aniwa? Amek tilim, ça va? Ça va, lḥemdullah, anwa i d-isawalen? Karim, Karim, si Montréal. Karim, si Montréal, ɛeslama-k a Karim, ouais, ça va? Bɣiɣ ad kent-iniɣ, ilaq ad ɣ-ǧǧen la couleur-nni jaune, jaune et vert. Ouais, ouais. Am zik. Ama nekkni ma d-nini JSK nettmuqul-itt jaune, si zik, seg wasmi d-nlul. Absolument, d ṣṣeḥ. Ya. Oui, oui. Aṭas i d-innan, ha? Ilaq ad ǧǧen, inchallah, ilaq ad ǧǧen Crif Mellal ad ǧǧen ad yexdem. Oui. Ẓriɣ, yaq iṣuba JSK, ilaq ad s-nmudd confiance. Absolument. Ama il fait pas de mauvais résultats. Oui. Ad tmuqleḍ déjà les arbitres, irkul, ad tmuqleḍ, atan, bɣan ad ɣ-sabuṭin akk. Oui. Ilaq ad nduklet, ya, ad nṣubi JSK-agi. Inchallah. Ilaq ad ǧǧen ad yexdem, ad s-nmudd confiance i Crif Mellal. Absolument. Il fait bien son travail, mais inchallah kan ad qqimen wigi akka ttdiranjin akk si côté. Oui. Ad ǧǧen ad yexdem, tura azekka, tura, lukan akini, lukan ad yesɛu les mauvais résultats, akini atan ur teǧǧim ara ad xedmeɣ. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Mais ilaq ad s-nmudd confiance parce que JSK-agi iṣubb-itt-id s wadday, isuli-tt-id, netta i tt-id-isulin. Absolument. Ama alors il faut lui faire confiance. Inchallah, si kar zdat, Dda Muḥ. Ad tqeɛɛed. Inchallah, ad tqeɛɛed. Neǧǧa-yawen-d lehna, Dda Muḥ. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Merci. Ṣaḥ. Merci Karim, di Montréal i d-issawel. Asawaḍ ɣur-wen. Azul. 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 Lɛeslama, anwa i d-issawalen? Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? Rabaḥ si Lḥerrac. Rabaḥ si Lḥerrac. Lɛeslama-k a Rabaḥ. Rabaḥ si Lḥerrac. Lɛeslama-k, lɛeslama-k, ça va? Ɛeslama-inek. Amek? Labas. Ça va, lḥemdullah, kečči ça va? Ara k-id-qqareɣ ɣef les couleurs akini, JSK. Hder, hder. Hder, hder, a Rabaḥ, wi-d ur ttmeḥsis ara iman-ik. La couleur lazem ad tili le jaune. Lazem jaune. Ailleurs. Oui, oui. Yak a Dda Muḥ. Oui, oui, akin selleɣ, hder, hder, asawaḍ ɣur-k. La couleur ad tili jaune avec arrière vert. Très bien. Oui, oui. Allô. Oui, oui, akin selleɣ, hder, tettmeḥsiseḍ ar wanda tettmeḥsiseḍ, balak teṭṭfeḍ-d tilivizyu. Lakin lazem la couleur jaune arrière. Oui. Akini, oui. La signe n JSK n zik. Asmi ilɛeb Berkani, Belḥsen, Derdar, Karamani. Oui, oui. Oui, oui. Nekni les supporters n JSK n zik. Ah oui, hein. I lweqt i tkecmeḍ la première fois le match. Nniɣ-ak, tikkelt tamezwarut i tkecmeḍ ɣer le match n JSK, acḥal i leɛmer-ik? Ah, nekk kecmeɣ, ẓriɣ. Kecmeɣ asmi nleɛɛeb netta d Lwab, Bufarik. Ah oui, hein? Anwa aseggas? Ah oui. Anwa Ar dinna zik, zik Lwab, ad tenɣa-yaɣ zik. Ah oui, terwi-yaɣ, d ṣṣeḥ. Terbeḥ. Ah oui. Terbeḥ, terbeḥ. Sɛan rrway-nni, sɛan rrway-nni. Oui, oui. Tura aql-i dakini, nekkni meqqrit cwiya. Oui. Ini-aɣ-id kan, ini-aɣ-id kan, a Rabaḥ, d acu i d-ttmektayeḍ akka, zik, JSK, yesseḍsay-ik-id tura, yesseḍsay-ik-id akka, une anecdote, tzemreḍ ad d-teḥkuḍ? Nekkini zik, cfiɣ-as-id i Kufi. Kufi d akini Lḥerrac. Telɛeb JSK l'USM MC. Nerbeḥ 2-1 d akini. Oui. JSK. Ikcem-d remplaçant Belfeḍḍa, Allah yerḥmu. Oui, oui. Comme entraîneur. Dinna ikcem-d, nella 0-0. Oui, oui. Ikcem-d Belfeḍḍa, nmarki-d lbit, égalisan-aɣ-id, nerna-yasen deuxième but. Twalaḍ? Ah oui, à l'époque. Ah oui, oui. C'est du football, hein? Ah, c'est le vrai, le football n ṣṣeḥ. Absolument. Wala ɛli. Tura kan acu ara sen-iniɣ i les supporters, Oui. Mada bisen, xuya, ad qqimen s leɛqel kan, ixeddmen-aɣ ara macakel d Mellal. Oui. Ncallah, Mellal s leɛqel, s leɛqel, ad iqeɛɛed tilufa. Ad yeqqel bien u hiya riḥa. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Rabeḥ, imi i d-tessawleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, plaisir. Au plaisir. Beslama a Rabeḥ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Donc, akkagi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ en direct. Allô, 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 allô. Allô. Azul, lɛeslama, aniwa? Ɛli si Draɛ Lmizan. Ɛli si Draɛ Lmizan. Lɛeslama-k, ça va? Lḥemdullah. Keččini, ça va? Ça va, aql-aɣ, ça va. I keččini, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Fell-am akka kunwi s les anciens, d tessawalem-d lexbarat i la JSK, Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ça fait plaisir. Eh ben, très bien. Très bien. La connexion ɣur-wen, waqila cwiyat. Cwiyat la connexion ɣur-wen. Merci, Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ça fait plaisir, ma ttafeɣ akka les anciens yesɛan ameslay lɛali, Oui, oui. Awal ẓiden, Allah ça fait plaisir. Nniɣ akka, JSK-agi, ncallah, tura, mi ruḥen akka, akken ṣaca-agi, ncallah, ad d-nawi les résultats yelhan. Oui, oui. Ncallah, ad d-yeffeɣ l'entraîneur i iwulmen i l'équipe-agi i s-ilaqen. Oui, oui. Ncallah, daɣen, tura nḥerṣ c'est des jeunes joueurs i yellan, il faut pas nxedem la pression fell-asen, ilaq s leɛqel kan. Duga, duga, akken qqaren, ad d-yawi Rebbi ayen yelhan, ncallah. Absolument, ncallah. Ncallah, daɣen, les supporters, daɣen, ilaq ad nesɛu ciṭuḥ n leɛqel, quand même, ur xeddmen ara des conneries deg wannar bac ur nsuspendin ara daɣen. Absolument. Tura-agi. Absolument, d awal lɛali. Ah, Dda Muḥ. D awal lɛali, tanemmirt-ik, merci. Ncallah, daɣen, d Rraǧi, d Buleḥya, ad d-awin kac ḥaǧa d ajdid yid-sen. Voilà. Ha? Nniɣ-ak ad d-awin yid-sen du sang nouveau. Ncallah, ad d-awin, ncallah, déclic-nni ixuṣṣen akken ad d-awin nitni, ncallah. Ncallah. Ncallah, ad d-uɣalen zik akken tella zik. Bon, nekkini, cfiɣ ara zik, zik maḍi, mais c'est 90 ar dagi, Oui. Si daxel n la JSK, Allah tekcem-iyi deg idammen, a Dda Muḥ. Oui. Wallah. Et en plus, c'est la première fois que ssawleɣ. Parce que l'émission-agi teɛǧeb-iyi, c'est la première fois ssawleɣ, ncallah, ad nili, mačči d taneggarut, Rebbi, la JSK. Ncallah, ad yefk Rebbi lxir, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Keččini, ad yefk Rebbi leɛmer-ik, imi txedmeḍ l'émission-agi, ncallah. Rḥem waldik, ncallah, amin akkit i yimdanen merra, i ncallah, kunwi. Ad neǧǧ amkan i wiyaḍ, ara azekka daɣen, ncallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà. Ad iɛin Rebbi, bonne chance à toi et la JSK, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, beslama, ṣaḥa. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Asawaḍ ɣur-wen, asawaḍ ɣur-wen, voilà, ma tebɣam ad d-tawim awal. Azul, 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 anwa i d-issawalen? Azul. Azul. Hder, tessusmeḍ bezzaf, hder ciṭuḥ, ur ttagad ara. Azul, amek i tettiliḍ a Dda Muḥ? Ça va, lḥemdullah. Anwi i d-issawalen? Ɛli si Paris, région parisienne. Ɛli si Paris, lɛeslama-k, ça va? Azul fell-awen. Azul. C'est bien, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, acu txeddmeḍ akka-agi? Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ah, je voulais juste intervenir par rapport à la tenue de la JSK. Donc, oui, je c'est toujours celui de Nikel, nous fait toujours le jaune, le jaune qui domine, avec le vert. Oui, oui, oui. Et la JSK va garder toujours son. Mais le principal, c'est le jaune. Le principal, c'est le jaune i nwulef nekkni. Oui, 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 le jaune avec des bandes vertes, voilà. Vraiment, c'est un équipement qu'on a toujours aimé. Absolument. Tu vois, avec le gazon vert, le jaune, donc voilà, la majorité, ce soit en jaune. Oui, oui. C'est vrai. Voilà, même la première Coupe d'Afrique en 81, c'était avec le jaune et vert. Absolument. Absolument, je me rappelle bien, je l'ai vu au stade du 1er novembre de Tizi Ouzou. Voilà la finale-nni. Oui. J'avais, à ce moment-là, j'avais 18 ans, 19 ans, 17, 18 ans. Oui. Donc c'était en jaune et vert. Oui. Et puis toutes les Coupes d'Afrique, et puis c'était en jaune et vert. En jaune et vert. La première fois tkecmeḍ i twalaḍ la JSK, amek i k-teḍra? Tzemreḍ ad d-teḥkuḍ ciṭuḥ? Bon, à la période, j'étais à Alger. Oui. Tu vois, des matchs, les grands derbys avec le Mouloudia, avec l'USMA, avec, je ne ratais jamais les grands matchs. Oui, oui. Et bon, tura, même tura, ma yella di tmurt, bon, il y a une période où j'ai vraiment boycotté akk kecmeɣ akk. Bon, tura, sincèrement, ma yella di tmurt, yella le match akka, ad t-waliɣ avec plaisir. Oui, oui. Bon, il y a 2 ans de ça, hein. Oui, oui. Avant, j'habite à côté de, je suis pas loin du stade. Wallah, ma kecmeɣ, sincèrement, ma kecmeɣ ara. Acuɣef? Tu vois, le public, il n'y a pas de public au stade, c'est tout le monde qui a boycotté, les résultats, c'est la relégation. Oui, oui. Nous, c'est un club qui joue pour vraiment. Oui, oui. Ulac, on joue pour rien, on joue pour rien. C'est pour, oui, on joue. La JSK, mačči am zik. N'était pas présente sur le championnat algérien. I tura akkagi tesɛiḍ, yeɛni, ula, yeɛni, ad tettruḥuḍ ɣer lestad, ad twaliḍ la JSK? Ah oui, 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 oui. Ma lliɣ di tmurt, avec plaisir, ad kecmeɣ. Sincèrement, yuɣal-iyi-d wul. Wallah. Je viens de revenir, voilà, décembre, j'ai pas pu, c'était des matchs à huis clos. Ah oui, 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 c'est un problème. Une période, la, malheureuse. J'aurais aimé avoir au moins un match, là, mais voilà, aucun match. C'est dommage, c'est vrai. C'est dommage. C'est dommage, sincèrement, c'est dommage. Yuɣal-d wul, yeɛni, nwali la JSK. Absolument. Oui, oui, c'est ça. Enfin, inchallah, nettmenni daɣen, il va essayer de se qualifier. Il y a toujours un miracle. Oui. De se qualifier, tu vois. Inchallah, pourquoi pas, bien sûr. Nous, on est optimistes, là, nous, on est optimistes. Oui. La patte existe, les joueurs, là, ils sont bien. Oui. Psychologiquement, après la victoire, sincèrement, ils ont bien bossé, ils ont bien travaillé, oui, ils ont fait un effort, rebḥen. Et j'espère que, inchallah, ça va s'améliorer avec les nouvelles recrues qui viennent. Ça va continuer. J'espère que ça va. Mais ils vont continuer. Le public doit encourager encore la JSK. Sincèrement, c'est malheureux de voir des gens qui insultent. Le bilan, il est positif. Le bilan, jusqu'à présent, sincèrement, il est positif. Classé troisième. On demande quoi? On est classé troisième. On joue la Coupe d'Afrique. Absolument. Je vois pas, wallah l'azim, je n'ai pas à comprendre. Est-ce que, je me demande des fois, est-ce que c'est vraiment, c'est des supporters de la JSK? Il y a un doute. Les, Wallah, il y a un doute. Sincèrement, je doute. Il y a un doute, oui, oui. Il y a un doute. Est-ce que vraiment un vrai supporter, un vrai Kabyle, un vrai supporter de la JSK, il va insulter, nekcem ɣer stade, nerbeḥ des matchs, JSK Mouloudia au 5 juillet, j'étais à Alger, en 83, rebḥen-aɣ. Sportivement, on avait, neffeɣ-d normal. Normal. C'est le match, où est le problème ? C'est pas la fin du monde. D ṣṣeḥ. C'est ça le football. C'est pas la fin du monde. C'est un match de football. Ad nerbeḥ, ad nexṣer, ad nexdem match nul. C'est ça la règle. Mais ça ne justifie pas la violence, des agressions, la violence. Absolument. Il faut qu'on soit civilisé, les gens. Il faut avancer, on recule pas. Les gens, ils veulent avancer, nous, on leur faire. Eh oui. C'est dommage, c'est dommage. C'est vraiment, c'est dommage. Hein ? C'est dommage, yeɛni, gar zik tura. En 2000, ah, même en 2019, aql-aɣ en 2020, tura mazal, mazal nettuɣal marche arrière, rregmat, lmus, tewteḍ yiwen, tregmeḍ yiwen, c'est un match de foot. Ad nerbeḥ, ad nexṣer, nexdem match nul, ad nexdem les surprises si berra, et c'est possible ad ruḥen ad k-rebḥen à Tizi Ouzou. Où est le problème ? Absolument. Où est le problème ? Non, wid ixeddmen akka, wid ixeddmen akka yir tilufa-yakini, ilaq ad ẓren belli asmi ara mɣuren, asmi ara d-uɣalen leɛqel-nsen, ad ḥussen iman-nsen, ad ḥeqren iman-nsen. Ad ḥeqren iman-nsen. Ad s-inin, on a été vraiment bête à aller jusqu'à faire leḥwayeǧ-akini, d lɛib, d lɛib. Xṣer match, xṣer, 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 c'est tout. Am les trucs-nni yeḍran di Casablanca, c'est une honte, wallah lɛaḍim, ṣṣbeḥ nekkini zdiɣ. Mais je me doute, est-ce que c'est vraiment, est-ce que d arrac n tmurt-nneɣ i ixedmen akken vraiment ? Est-ce que d arrac vraiment, est-ce que d wigad i iḥemmlen JSK, ruḥen xedmen akken, ruḥen ɣer Casablanca, truḥeḍ ɣer yiwen ad tregmeḍ, neɣ ad tesxeṣreḍ s yemma-s. Est-ce qu'il va réagir ? On est des êtres humains. Bien sûr. Nekkini, je me permets pas sexṣreɣ yiwen. Ma k-d-sexṣer yiwen, oui, Rebbi d lɛib. Bien sûr, d lɛib. Lɛib. Après, c'est des humains. Ça, kul yiwen comment il conçoit la chose, comment il va réagir. Absolument. Donc, bellah, li ur d Rebbi, hedren-d akka, mais akken i twala nekkini, wallah, mmi-s n tfamilt, il a, jusqu'à présent, ixdem ayen i yezmer. Inchallah, les gens, il faut qu'ils l'aident. Absolument. Weḥd-s, parce que ça peut pas marcher weḥd-s. Il faut un entourage, un entourage sain, un entourage vraiment qui aime la JSK. Absolument. Ma d-tuɣal. D awal lɛali. Parce que nekcem di le cercle de la violence, de l'agression, sincèrement, c'est malheureux. C'est malheureux. C'est malheureux. Nekkni, on parle de titre, on parle du beau jeu, du football, nettwali les familles kecment ɣer stade, lɛibad ruḥen ad walin le match en famille, ad tuɣaleḍ ad twaliḍ autre chose que ça. Oui. Vraiment, c'est indigne, c'est indigne. Pour les gens qui utilisent vraiment une attaque. Oui, c'est malheureux. C'est malheureux. En 2020, les gens, voilà, ils avancent, les pays ils avancent, et nous on recule. Sur la médiocrité, oui. La médiocrité, c'est C'est malheureux, là, c'est malheureux. Ce n'est qu'un match de football, trebḥeḍ neɣ txesreḍ, après tout, c'est un match, ad txesreḍ, ad tɛeddiḍ un moment di stade, ma terbeḥ JSK, akka d axir, on veut bien, bien sûr. Mais ma texṣer, mais ma texṣer, ça fait partie du football. Il faut essayer d'avancer, de faire plus, de faire avancer, de faire bien la prochaine fois. Absolument. Voilà, allez. Voilà. Tanemmirt-ik, Ali. Avec un bon résultat. Tanemmirt. Merci. On est toujours supporters, ad nkemmel jusqu'au bout. Absolument. Wigad, inchallah, ad d-uɣaleɣ ad walin belli ɣelṭen. Oui, oui. Ils vont se rendre compte belli ils font du mal, ils sont en retard par rapport aux autres. Oui, oui. Oui, oui. Ce n'est qu'un match, ce n'est qu'un faute de football, trebḥeḍ neɣ txesreḍ. Après tout, voilà. Nebɣa kan nerbeḥ, nebɣa kan nerbeḥ, mais c'est pas possible. Oui, absolument. Même dans la vie, lɛibad nniḍen, est-ce que rebḥen kan toujours, txesreḍ, yiwen ad ipaṣ txesreḍ, ipaṣ trebḥeḍ, hadi hiya. D awal lɛali. Il y a les échecs, il y a la réussite, donc il faut les accepter dans la vie. Absolument. Tanemmirt-ik, Ali. Merci beaucoup, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik, a Muḥ. Bon courage, à la prochaine, inchallah. Inchallah. Tanemmirt. Bqa ɛla xir. Tanemmirt. Slama. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ srid, aql-aɣ en direct, ma tebɣam ad d-tekkim, asawaḍ ɣur-wen. Azul, azul, lɛeslama. Ad k-islem Rebbi, mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, aniwa d Ɛmiruc waqila? Ɛmiruc, exactement, Ɛmiruc, c'est Paris. Ansa di Paris ḥeqqa Ɛmiruc, oui, oui. Oui, oui, lɛeslama. Ça va, Dda Muḥend? Ça va, lḥemdullah. Amek? Lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek akkit? Ba, ad d-nini mselxir i les supporters n la JSK. Oui. D acu ara d-tiniḍ ass-akini ɣef la tenue, ɣef les anecdotes ma tesɛiḍ akkagi, ɣef zik? Ouais, ouais, exactement. Ouais, la tenue, je pense que là, je partage l'avis de la majorité des supporters de la JSK, hein. Après, on aura la tenue, l'ancienne tenue, la tenue historique, jaune et vert, tout simplement. Ouais, ouais. Mais d acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend, ccɣel, ur neẓri ara yiwet lḥaǧa. Je pense que c'est très important. Ccɣel ur neɛlim ara le contrat, je pense c'est Adidas. Ur neɛlim ara le contrat yellan, yettsemma, entre Adidas et JSK. Par exemple, voilà, ccɣel nekkini, amek i s-qqaren, enfin, on suit le football di ddunit. Ccɣel, di lweqt i d-neggura tura, ma testenyi une équipe avec un équipementier, ccɣel ttaken-d tellement d'argent que qqlen sɛan un avis f la tenue n Daglak. Oui, oui. C'est d nutni i ixeddmen le design. D nutni i yettdisinin les tenues, i yettdisinin, oui, ccɣel, non, ça va au-delà de wannect-agi, mačči ɣer le dessin. Parce que la marque-nsen, elle est engagée, c'est ça. Ah oui, mačči ɣer Dda Muḥend, ttaken-d idrimen. Fehmeḍ? Oui, oui. Ad d-fkeɣ un exemple, nekk ḥemmleɣ Manchester United, Manchester signé Adidas, un contrat, ttaken-asen 90 millions. Ama yefkan 90 millions d'euros, neɣ de, oui, d'euros, neɣ de livres, c'est de l'argent, c'est de l'argent, bien sûr. Donc, à un moment donné, ils ont un pouvoir, oui, oui. Je sais pas si c'est eux qui décident à 100 %, mais ça a un regard sur, voilà, le concept maillot n Daglak. Absolument. Voilà, yenna le designer n Daglak, yenna-d akka, ça m'arrange akkagi, ur ẓriɣ ara, xedmen des équipes, xedmen kullec. Par exemple, ce qui s'est passé, la Juventus, c'est la plupart des supporters qui sont contre le maillot n ajdid, parce que tout simplement, ils changent, c'est plus le maillot historique. Malheureusement, tma taswiɛt i un pouvoir. C'est pour ça que ur neɛlim ara le contrat yellan entre Adidas et JSK, aucune idée. Mais voilà, je partage l'avis plus, wid i d-iɛeddan akka am kunwi, là, je pense la majorité des supporters. Bɣa kan nuɣal la tenue historique, tin yeɛǧben vraiment. Franchement, ça me fait rêver, c'est tin n zik, jaune et vert. Le maillot, yesɛa des bandes jaunes et vert. Le short, il était jaune. L'équipe FC Nantes, il était magnifique. Absolument. Qui personnellement, c'est qui yeɛǧben. Après, mais je suis, par exemple, la finale, la Coupe d'Afrique, la Super Coupe, non, mačči la Super Coupe, la Coupe des Coupes. 95 contre Louis Berger, nelɛeb avec un bleu, j'ai le bleu, un bleu clair, Oui, oui, oui. C'était la première fois que j'ai tenue un petit. Oui, oui. Mais bon, sinon, pour revenir, voilà, les premiers souvenirs, les anecdotes. Oui, oui. Je fais le premier match de la JSK, c'était la finale de la Coupe d'Algérie contre Belɛebbas. C'était 2-0. Oui, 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 oui. Je suis ramassé, walaɣ-tt d baba, yak yiwen la famille, yemmut-it ṛṛeḥma Ṛebbi tura. Ṛṛeḥma Ṛebbi. C'était les premières images i d-cfiɣ de la JSK. Nekk, le moment-nni lliɣ meẓẓiyeɣ, j'avais 7 ans, 8 ans. Ah, voilà. Et je connaissais pas encore. Lliɣ kerheɣ le foot. Kerheɣ le foot, baba, ccɣel, voilà, yesɛedday que le foot de la télé, kerheɣ. Mais je me souviens très bien belli le match-nni, nexser 2-0 contre Belɛebbas. Après, bien sûr, plus tard, voilà, je suis fan du foot. Donc, teddiḍ bessif ar lestad, teddiḍ bessif ar lestad. Ah, wa xaṭi, non, non, mačči di lestad, deg uxxam i t-nwala. Ah, d'accord, d'accord, à la télé. La télé, la télé. Le premier match i walaɣ di lestad, c'était la finale, la deuxième coupe i newwi la CAF. Oui. La première contre l'Ismaïlia, la deuxième, ur cfiɣ ara ma d Najm Saḥli, neɣ une équipe africaine, wallah, ma cfiɣ. Oui, oui. Walaɣ la deuxième coupe et la troisième. Walaɣ le 5 juillet, j'étais étudiant di Lḥerrac. Oui. Voilà, on avait une association culturelle de la cité universitaire à Bouraoui Ammar. C'est un coucou à tous les étudiants, que ce soit sur place, là, aux anciens, là. Et voilà, on a une association, et ils ont organisé un truc, et voilà, qui est plus, Nxelleṣ juste le billet, d'ailleurs, nutni i t-id-yuɣen. Voilà, wwin-aɣ, rran-aɣ-d. Franchement, c'était magnifique. C'était la première fois i ruḥeɣ ɣer stade, walaɣ un match. Imagine, c'était d Remḍan, nuẓam. Nuẓam, nruḥ nservi-d lmakla di la cité, di les restos universitaires. Cfiɣ am ass-agi fkan-aɣ-d la purée d le poulet. Nexdem des sandwichs la purée. Voilà. Imagine, newweḍ ar dinna, newweḍ ar stade 5 juillet, franchement, c'était magnifique. La première fois i walaɣ stade, c'était beau, ẓriɣ, c'était énorme. Eh ben, nɛuss imi yewweḍ lmeɣreb, voilà, nečča. Après, nečča lmakla d tsemmaḍ. Voilà, wala lmatch souffrir. Ccɣel la purée-nni tejmed deg uɛebbuḍ-iw. Voilà. Et voilà, c'était magnifique. Des souvenirs inoubliables. Absolument, ouais. D'ailleurs, la troisième, une fête. Une fête de la cité universitaire, c'était pour fêter la troisième Coupe d'Afrique. Voilà. Ah, bien, c'était bien, c'était formidable. Ah oui, c'était magnifique. Cfiɣ daɣen la finale de la Coupe, la finale, enfin, je crois que c'est la finale de 95 contre Julius Berger, nella deg Uzemmur. Wallah. Nella deg Uzemmur, en plus, yebɛed, aṭas i nedda, nuli, voilà, comme tout le monde, taddart n Leqbayel, comme tout le monde, quoi. Oui. Vers 13, le match waqila f 4, ma cfiɣ, neɣ f 5, je me souviens plus. Vers waqila, je sais pas, 13h, 14h, nruḥ d axxam. D sprint. Acḥal n kilomètres sprint bac ad nelḥeq. Teǧǧam azemmur-nni. Newweḍ axxam, le malheur, ulac trisiti. Oh, yo. Ulac trisiti. Eh ben, nruḥ jamais, nesɛa zzher. Quelques minutes avant ad yebdu le match, tuɣal trisiti. Nɛeggeḍ, c'était magnifique, wallah. Eh ben oui. Une autre anecdote, asmi lliɣ d amecṭuḥ, je sais pas, j'étais adolescent. Oui. Ouais, nettlɛab le ballon di le quartier, ccɣel ufayeɣ, tfehmeḍ. Qqaren-iyi Haruni. Nekk iɛǧeb-iyi lḥal, iɛǧeb-iyi lḥal parce que aqerruy-iw, l'image que j'avais Haruni, c'était Lḥennaci. Donc, Haruni, voilà, c'est l'entraîneur, terḥem Rebbi. Terḥem Rebbi, oui, oui, absolument. Terḥem Rebbi. Voilà, en gros, voilà, c'est les souvenirs que j'ai, la JSK. C'est de beaux souvenirs. Bah, tanemmirt-ik. Ah, c'est magnifique. Voilà, on a grandi avec, ar ass-agi mazal nettabaɛ-itt. Ma telɛeb, on essaye de regarder les matchs, de la supporter, d'être derrière le club, tout simplement, hein. C'est un club qui, voilà, Barcelone, c'est plus qu'un club. JSK kif kif, c'est plus qu'un club. Absolument. Cfiɣ, voilà, baba, par exemple, meqqar, iḥekku-yi-d zik ce qui se passait, tfehmeḍ? Oui. Iḥekku-yi-d amek les joueurs de la JSK, voilà, bon, voilà, le politique et tout. Mais voilà, zik, c'était le porte-flambeau, la Kabylie. Absolument. Iḥekku-yi-d la finale de la Coupe d'Algérie, walan Boumediene, terḥem Rebbi, il était président, c'était le mois de juillet, yeḥma lḥal, le 5 juillet, ceɛlen akk, nesruɣuyen-ten. Non, c'est des images. Ǧǧiɣ-ten tid tsertit. Voilà, j'ai la chair de poule, voilà. Azma, Amiruc, ǧǧiɣ-ten tid tsertit, uɣeɣ-tent-id s adrar tura. Eh non, voilà, c'est juste que voilà, là, c'est plus qu'un club. Absolument, absolument. Tanemmirt-ik, Amiruc. Ad fakeɣ s tagi, a Dda Muḥend, si vous permettez, une dernière. Vas-y. Iḥka-tt-id Ɛibud. Iḥka-tt-id Ɛibud di BRTV, voilà, c'était une finale de Coupe d'Algérie. Après, yenna-yak, mi nuli ad sen-d-fken la coupe, yenna-yak, il y avait un policier. Mais voilà, ẓriɣ amek le policier meskin, ur yezmir ara ad ihder, ur yezmir ara ad iɛeggeḍ. Oui, oui. Yenna-yak, iruḥ ṭwal-ik-id ar umeẓẓuɣ-iw, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ini-d ccɣel ẓriɣ. Ad awḍeɣ axxam ad ɛeggḍeɣ, mi dagi daɣen ur zmireɣ ara. Oui, oui, lweqt-nni droit de réserve, hein, ttaṭṭafen. Même tura, je pense, même tura, le policier a toujours le droit de réserve, ur yezmir ara. Oui, oui, oui. Voilà, ini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ini ẓriɣ, ini ad awḍeɣ axxam, je vais la fêter. Ini mi dagi ur zmireɣ ara, impossible. Ur yezmir ara ad ificṭi dinna. Voilà. Oui, surtout devant, voilà, la politique, hein, Oui, oui, voilà. Tanemmirt-ik a Ɛmiruc. Ṣaḥa, kini bonne soirée tout le monde. Voilà. Merci, merci a Ɛmiruc. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Aya, beslama. Ṣaḥa. Asawaḍ ɣur-wen. Azul, azul. Xir a Dda Muḥend. Ah, xir, la sslama-k, anwi i d-yessawalen? Ḥemza. Ḥemza, ansa d-tessawaleḍ a Ḥemza? Ḥemza, c'est Alger, c'est Berraqi. Alger, Berraqi, lɛeslama-k a Ḥemza, ça va? Allah yesselmek. Wallah, alḥemdulillah, ad k-ihenni Rebbi. Alḥemdulillah. Amek akk? Dda Muḥend, ɣef la tenue, ass-agi sujet de la tenue. Bon, nekk, je suis pas d'accord avec le dernier-agi. Mi d-yenna belli quand on signe un contrat, un équipementier, l'équipementier, quand même, la couleur, c'est toi qui l'as choisi, c'est ta couleur à toi. Ur yezmir ara ad k-yini, je sais pas, yezmer ad k-d-yexdem di le design, peut-être. Voilà, d winna. Le design, mais pas les couleurs quand même. Il va pas choisir les couleurs à ta place. Bah, le design, je pense que c'est pas l'équipementier vraiment qui va te faire un design. Parce que chaque club, il a ses spécificités. Oui, oui, absolument. Kul yiwen le club, yesɛa tamuɣli-s, yesɛa son histoire, yesɛa sa façon de, oui, de choisir son design, sa couleur, kulci, lecɣal-agi kan, je pense que c'est le club qui décide. Absolument. Yesɛa un droit de regard, bien sûr. Qqim-d autre chose. Bien sûr, non, ben, c'est normal, c'est des spécialistes, donc il va te donner son avis quand même. Oui, c'est des spécialistes. Oui, oui. Ak-d-imel leḥwayeǧ ur tessineḍ ara, donc ça c'est sûr. Oui, oui. Bon, ma yella d lecɣal, nekkini, akka i d-hedreɣ fell-i nekkini, comme supporter. Tewwi-d Rebbi, la meilleure tenue tesɛa JSK, c'est la tenue jaune-nni avec des rayures verts. Vert. Oh, et puis c'est un équipement complet, akken i yelḥa irkelli, même le short yedda-d. Oui, oui. Les rayures verts-nni ttruḥun alma d akessar. Absolument. Tteddun-d même le short. Nekkini, je vois pas yiwet n lḥaǧa kan, les dirigeants. Acu ur xeddmen ara comme tous les clubs professionnels? Amek, meɛna? Tu as une tenue, tu as une tenue, une tenue d'origine d ayla-k. Oui. Mbeɛd, chaque année, tu peux choisir une deuxième couleur. Ama ad tleɛbeḍ yes à l'extérieur, ama quand il le faut. Oui. Même deg le stade, quand il le faut, si tu dois changer ta tenue, ad truḥeḍ ɣer la deuxième couleur. La deuxième couleur n'est pas très, très importante. Tu peux choisir, je peux te donner un exemple. Le Real Madrid. Voilà, deg la Champions League, toujours, di Madrid, il joue en blanc. En blanc, oui, oui. En blanc, la Champions League, hein. Mbeɛd, di la deuxième tenue à l'extérieur, chaque année, yettbeddil la couleur. Oui. Chaque année, il a di le vert foncé, mbeɛd yuɣal-d ɣer le bleu, l'année passée, lɛeben avec une autre couleur. Oui. Même tin i s lɛeben la finale, donc, mais aller à domicile, à domicile, lɛeben toujours avec le blanc. Oui. Donc, wagi d ṛṛay-iw kan ɣef la tenue. Oui. Il y a un match i telɛeb JSK, c'est une très très belle tenue, tin i yesɛan, telɛeb mliḥ. Oui. C'était la finale de la Super Coupe d'Afrique contre Orlando Pirates. Oui. La tenue-nni i s lɛeben, le match-nni telha mliḥ. D'ailleurs, wwin-d le match waqila di Canal Plus, yelha mliḥ. Oui. À l'époque, je pense, il y avait un résumé de L'Équipe de dimanche. Oui. C'était un plaisir ad twaliḍ la JSK akkenni. Absolument. Les anecdotes, a Dda Muḥ. Nekk zemreɣ ad d-fkeɣ une anecdote di la finale-nni, yiwet deg les CAF-nni, tin n 4-0. Je pense contre le Tonnerre de Yaoundé. Oui. Tinna, le match ass-nni di Remḍan, c'était le match programmé à 21 heures, ɣef 9 deg yiḍ. Oui. Nekkini ruḥeɣ sigi à 8 heures du matin. Oui. Bac ad d-aɣeɣ atiki, mbeɛd mi d-uɣeɣ atiki, à 9 heures bdan la vente, uɣeɣ-d atiki, qqimeɣ dinna. Iruḥ-d yiwen upulisi. Yufa-yi-d qqimeɣ, yenna-k teẓriḍ acḥal i yella lmatch, neɣ ur teẓriḍ ara? Nniɣ-as, ẓriɣ. Ini-k teẓriḍ, ini-k aql-aɣ d Remḍan, ini-k tzemreḍ ad truḥeḍ ad tefṭreḍ di Tamanrasset. Ad d-tuɣaleḍ ad d-tleḥqeḍ lmatch. Voilà. Ini-k 12 n sswayeɛ ara teqqimeḍ dagi, ini-k attan d 9 arma d 9. Voilà. Ini-k tzemreḍ ad truḥeḍ ad tefṭreḍ ad d-tuɣaleḍ, normal, ini-k. Ini-k xaṭer mačči une demi-heure i mazal, ini-k mazal 12 n sswayeɛ. Oui, absolument. Tṭewleḍ dinna, ha? Non, qqimeɣ dinna, uẓameɣ, lliɣ uẓameɣ. Di Remḍan lliɣ uẓameɣ, eh ben, wellah ma ruḥeɣ-tt-id din i qqimeɣ. Eh ben, qqimeɣ si 9 n ṣṣbeḥ armi d, bon, faut compter minuit neɣ acḥal bac ifuk lmatch d kullec. Oui. Ah bah, très bien. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Merci beaucoup. Ad neǧǧ asawaḍ i wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Nekkni ad nɛeddi i waqila. Tanemmirt-ik a Ahmed. Aya, bon courage. Aya, beslama. Et bonne nuit. Ṣaḥa, merci beaucoup. Aya, beslama. Beslama. Ad nsiwel i Mass Crif Mellal, ma tzemrem ad aɣ-tṣebrem kan dqiqa. Normalement, nezmer ad nekcem dqiqa d Crif Mellal. Umbeɛd ad nuɣal ɣur-wen, ṣebret-aɣ dqiqa, ad nekcem en direct d Crif Mellal. Ṣebret-aɣ dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ad s-nsel i Crif Mellal, ad s-nsiwel. Ad d-jewteɣ dqiqa, ad s-nsiwel i Mass Crif Mellal. Voilà, il est occupé, malheureusement. Il est occupé, neɣ yettselli, ad aɣ-d-yessiwel. Non. Surfet-aɣ. Voilà. Nessawal Mass Crif Mellal, il était en contact yid-neɣ, yessaweḍ ad d-ikcem en contact yid-neɣ, aql-aɣ nessawal-as, ma ad d-yerr, ma ad d-yawi awal, ma ad aɣ-d-yini ar wanda tessaweḍ l'équipe, ma yebɣa ad aɣ-d-yini kac ḥaǧa, aql-aɣ nettraǧu ad d-yerr, mais waqila ça sonne, ça ne répond pas. Ça sonne, ça ne répond pas. Surfet-aɣ. Dqiqa. Dqiqa. Ah, l'appel terminé. Asawaḍ ɣur-wen ihi, ma yebɣa ad d-iɛiwed, neɣ, voilà. Azul. Azul a Ɛmer. Ah, voilà, toujours akka i txeddmeḍ. Azul. Azul a Dda Muḥend, lɛeslama. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Samir si Bwira, a Dda Muḥend. Samir di Bwira, lɛeslama-k a Samir, ça va? Allah yesselmek a Dda Muḥend, amek telliḍ? Tgerrzeḍ cwiya? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amek? Lḥemdullah. Amek akkit? Sujet-agi d-tewwiḍ a Dda Muḥend ass-agi. Wallah, d lɛali. Ɛeǧbent-iyi parce que les couleurs-agi, ça me parle beaucoup. Oui. Parce que, en fait, a Dda Muḥend, l'origine des couleurs de la JSK, normalement, c'est la ville de Genêts. Ça veut dire, Tizi Ouzou, Tizi Ouzou, ça veut dire Tizi, tiɣilt, oui. Ouzou, Azou, c'est une plante. Absolument. Azou, voilà, c'est les genêts, ma d tefsut, oui. Amek ttakent tijeǧǧigin d tiwraɣin. Oui. Donc, nettat, ttejra-nni d tazizawt, neɣ jaune et vert, kan seg wanect-nni. C'est pour cela. Ça veut dire, ttejra-nni, elle est verte, mais les genêts-nni d-ttakent-nni d tiwraɣin. Donc, c'est pour cela qu'on a eu les couleurs de la JSK, jaune et vert. Oui. Ça vient de la ville des Genêts. C'est les Français, la ville des Genêts. Absolument. Parce que Ouzou di Tizi Ouzou. Aṭas i balak ur neẓri ara Dda Muḥend, mais la JSK tusa-d seg uzzu. Azzu, absolument. Yella aṭas i tmurt n Leqbayel, azzu a Dda Muḥend, plus que les jeunes-agi n tura. Oui. Mais c'est une, voilà, c'est une plante d azzu. Et pour cela, nsemma la JS Kabylie, tuka-d seg uzzu. Donc on préfère ad tili jaune et vert. Absolument. De préférence, c'est un symbole de la région, c'est un symbole, parce que, voilà, ḥemmleɣ ad tili jaune et vert. Maintenant, si la CAF impose une couleur autre que lḥaǧa-nni, parce qu'on est obligé de mettre une autre couleur par rapport à l'adversaire, oui, c'est autre chose. Mais nekkni a Dda Muḥend, l'origine, il faut le garder. Parce que nekk teɛǧeb-iyi azezzu a Dda Muḥend, nḥemmel-it akk, ulac ur nḥemmel ara azezzu. Absolument. C'est très beau a Dda Muḥend, neɣ ala? Ah, le printemps ɣur-neɣ s wezzu, s wezzu i yecbeḥ. Voilà. Yecbeḥ aṭas, aṭas. Ulac akk, ulac la plante i icebḥen annect uzezzu. Absolument. Parce que les couleurs, c'est varié, en même temps, tewreɣ-nni tettak-d le charme. Absolument. Aṭas ur neẓri ara acuɣer i s-semman Tizi Uzzu. Ça veut dire Tizi, c'est une, amek ara d-nini a Dda Muḥ, c'est une colline, uzzu. Azzu, c'est la plante-nni, c'est pour ça i s-semman Tizi Uzzu. Oui. C'est pas pour rien. Absolument. Voilà, Dda Muḥ, c'est pour cela les Français semman à l'époque la ville des genêts. La ville des genêts, donc, voilà. Mačči les genêts, xaṭer aṭas i iɛerqen. Les genêts et les genêts, c'est différent. Absolument. Voilà, Dda Muḥend. Mais c'est un plaisir, a Dda Muḥend, ad nehḍer f laṣel-nneɣ, f l'origine. Bien sûr. C'est pour cela. Azzu, c'est une, moi, je préfère ad nekkes akk ṭṭerf uzzu akka, ad t-nawi ɣer le stade pour symboliser le, oui, bac ad ẓren imecṭaḥ-agi irkelli i d-yessenkaren belli la JSK, ça vient de symbole-agi, azzu. Absolument. C'est très important, a Dda Muḥend, dans les traditions, et c'est très important pour D awal lɛali. Wallah, a Dda Muḥend, c'est important leḥwayeǧ-agi, parce que bien sûr, bien sûr. Voilà, c'est très important parce que c'est des repères. Nekkni tura, la jeunesse-nneɣ. La jeunesse-nneɣ, acu ɣef i tesɛa les problèmes, la jeunesse-nneɣ? Parce que elle a perdu akk les repères-ines, ur teẓri ara akk d acu-tt. Wa yewwi-d sya, wa yewwi-d di lɣerb, wa i ccerq, wa i le sud, wa i le nord, wa kul yiwen ansa d-yewwi. Ttun les repères ansa d-kkren, iẓuran-nsen ansa d-kkren. D wagi d le problème. Donc ilaq ad nuɣal ɣer iẓuran-nneɣ bac ad nẓer, mbeɛd maɛlic ad nawi i ccerq, i lɣerb, ayen, mais ad nawi ayen nebɣa, ayen lɛali, ayen is ara nesfaydi, ad naẓ ar zdat. C'est comme ça. Il faut voir, c'est dans ce sens. Voilà. Exactement, a Dda Muḥend, ad k-yeɛfu Rebbi, awal-ik d ameqqran. D annect-agi, a Dda Muḥend, i s ara d-nekker. Ça veut dire ancré dans le cœur, ad nẓer d acu lmeɛna-s Tizi Uzzu, d acu la JSK, d acu le symbole qu'elle porte, les symboles qu'il porte ce club-là, bac ad t-nḥemmel aṭas. Absolument. Parce que a Dda Muḥend, yeqqar-ak, sliɣ yiwen yeqqar-ak Real Madrid. Ilaq ad teẓreḍ acuɣer i s-qqaren le merengue. Oui. Le club-nni semman-as la meringue. La meringue, c'est un, amek i s-qqaren, c'est un gâteau. Oui. Ilaq, a Dda Muḥend, ilaq akken i k-yeqqar Lewnis Ayt Mengellat, ma yella laṣel-ik yezgel-ik, win tebɣiḍ yugi-k, mel-iyi-d wi k-ilan. Wallah, d ṣṣeḥ, d awal lɛali, absolument. Ilaq ad nẓer a Dda Muḥend, nekkni ilaq tura a Dda Muḥend ad nɣer, parce que il faut qu'on étudie la JSK d acu-tt, ansi d-yekka yisem la JSK, wi tt-iṭṭfen, wi tt-id-isekkren, wi tt-id-ifundin, pour que lɣaci ad ẓren a Dda Muḥend, i wakken ad nessenfeɛ irkelli. D awal lɛali. Parce que a Dda Muḥend, bla ma nesɛa iẓuran, ur nezmir ad nali d asawen. C'est pas possible. Absolument. Ilaq ad nẓer ansi d-nekka a Dda Muḥend. Ad k-d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa a Dda Muḥend, smeḥseɣ i winat. I l'adjoint Karouf. Vraiment, a Dda Muḥend, vraiment, c'est un très bon entraîneur. D lɛebd iseggmen, lehdur-is seggment. C'est vraiment, ça, c'est rassurant. Absolument. Oui. Amek yettqadar a Dda Muḥend, amek yettak la parole i Jean-Yves Chahine, yettqadar-it. Absolument. Comment qu'il, vraiment, a Dda Muḥend, lɛibad am widak, on a besoin d'eux. D awal lɛali. Vraiment, a Dda Muḥend, j'espère un jour ad d-tawiḍ un entretien avec Karouf pour vraiment évaluer la phase-agi Ali, parce que c'est un spécialiste i izemren ad aɣ-d-yernu tamusni kter n wayen yesɛan. Ncallah. Dak ad uɣalen Vita Club. Muḥend, j'espère vraiment, c'est un homme, parce qu'il a beaucoup travaillé. Oui. J'espère, mais qbel-ak a Dda Muḥend, avec, nekkni, on aime bien les gens qui travaillent. Absolument. Absolument. Là, Dda Muḥend, c'est vraiment un homme, moi j'aime bien, j'admire. Parce que les enfants de club akka i xeddmen, dans l'ombre, akken qqaren, xeddmen i tili. Oui. Inchallah, ad yuɣal kan Vita Club, ansi on va l'approcher. J'espère. Ma yebɣa ad iǧaweb, avec plaisir, ad yehder, ad yini l'ambition-ines pour la JSK. Si vous pouvez, a Dda Muḥend, considérer ça comme une demande de la part des supporters pour qu'on a une interview avec Karouf, à expliquer et pourquoi pas se poser des questions. Absolument. Inchallah, inchallah, on va le faire. Parce que a Dda Muḥend, j'ai l'admiration pour cet enfant, le club-agi, ixdem aṭas des entraîneurs. D'ailleurs, il l'a dit. Absolument. Ixdem akked Meziane Ighil, ixdem akked Guiguer, ixdem akked beaucoup d'entraîneurs étrangers, algériens, tout. Donc, il a beaucoup d'expérience, vraiment. Absolument. Voilà, on a honneur a Dda Muḥend d'avoir des gens comme ça. Nekkini, personnellement, j'ai une admiration pour cette personne. Eh ben, inchallah, j'espère, ula d Crif Mellal, normalement, il est en direct, yettabaɛ-aɣ-id normalement, ad k-id-isel, il va essayer de, il va le maintenir, nwali, ad s-yefk une chance, bac ad yaẓ ar zdat. Voilà, je lance un appel pour monsieur Mellal, garde Karouf. Karouf, c'est un exemple. Il a beaucoup donné pour le club. En même temps, il cite a Dda Muḥend beaucoup de jeunes qu'il a mis en œuvre. Iɛawen-iten aṭas. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà, a Dda Muḥend. Merci beaucoup. Ad nɛeddi ar wiyaḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Bon courage. Bon courage a Dda Muḥend. J'espère que Karouf ad d-yehder. Inchallah. La prochaine fois, inchallah. Inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Voilà, a Dda Muḥend. Merci beaucoup. Bslama. Ṣaḥa. Merci. Voilà. Ad nsiwel, normalement. Voilà. Anwa i d-issawalen? Anwa ara d-neṭṭef? Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? On n'arrive pas à obtenir, on n'arrive pas à obtenir, anwa i d-issawalen, anwa, ulac, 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 ulac. Eh ben, tant pis, voilà. Allô, allô, il n'y a rien, il n'y a rien, il n'y a rien, il n'y a rien. Anwa i d-issawalen? Ay. Ad nɛeddi ɣer wiyaḍ, wi bɣan ad d-isiwel, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen. Azul. Azul, lɛeslama. Azul fell-awen. Azul, lɛeslama. Aniwi d-issawalen? Nekkini Ṭariq seg Leɛzib. Leɛzib n Zeɛbub. Ala sslama-k, ça va, bxir? Labas, lḥemdullah, i kunwi? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Ṭariq? Naɛam? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le sujet n wass-akini? Nekkini bɣiɣ ad d-hedreɣ à propos la tenue-nni. Oui, oui. Sawaḍ. Bɣiɣ ad sen-d-iniɣ i les supporters-nneɣ belli JSK ur tessinyi ara le contrat avec Adidas. Amek? Parce que ur tessinyi ara le contrat avec Adidas. Non, akken qqar, ini-aɣ-d d acu la tenue i k-iɛeǧben. Tura les contrats ma tessenyi neɣ ur tessenyi ara, neɣ ayen, c'est autre chose, a Ṭariq. Mačči d wakini. Est-ce que txeddmeḍ i l'administration n la JSK bac ad d-thedreḍ ɣef temsal am tikini? Ah, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, tura ad d-sfehmeɣ. Non, nekkni nhedder-d. Racid, a Ṭariq. A Ṭariq. A Ṭariq. Semmeḥ-d, semmeḥ-d. Nekkni nhedder-d, nettwali la JSK telɛeb avec une tenue verte ur nwulef ara. Akka, la majorité ur tt-wulfen ara. Nhedder-d, keččini, est-ce que twulfeḍ, est-ce que teɛǧeb-ak, est-ce que... Voilà, c'est ça le plus dernier. Ad d-iniɣ à propos la couleur-nni, ɣer JSK tettlaɛab s la couleur-nni. JSK tettlaɛab s la couleur-nni, xaṭer tesɛa le contrat Adidas, après tettruḥu tettaɣ-d itrikuten seg les magasins nniḍen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Ṭariq. Tanemmirt-ik. Ukan isi des tenues standard. Tkecmeḍ tura, tkecmeḍ kečč la gestion, la JSK, ad tuxmeḍ. Tanemmirt-ik a Ṭariq. Merci beaucoup. Asawaḍ ɣur-wen. Nekkni nhedder, nekkni la gestion interne, la JSK, ça nous regarde pas. Nekkni nettqellib le résultat d wayen i ɣ-iɛeǧben di la JSK. Donc, on reste i le domaine-akini. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Allô? Allô? Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Saɛid, Saɛid si la Californie. Amek i tettiliḍ, aseggas ameggaz? Aseggas ameggaz, Saɛid di la Californie, lɛeslama. Ça va, Saɛid? Ça va, Dda Muḥ, alḥemdulillah. Aseggas ameggaz Imaziɣen ukan d amallan. Tanemmirt-ik. La JSK. À les supporters la JSK anda ma llan, ukan yettḥibbin akk JSK. Eh ben, lɛeslama-k, tanemmirt-ik, uya keččini, aseggas ameggaz. Ad iṣṣer Rebbi di leɛmer-ik a Dda Muḥ, akken ttwali nferreḥ ma akken ttwali, ayut belxir. Tanemmirt-ik, jmaɛin, jmaɛin, uya kunwi ad iṣṣer Rebbi i leɛmer-nwen, wa trebḥem uya kunwi anda ma tellam. Inchallah, inchallah. La tenue JSK, la tenue telha, attan telha. Wallah. Lɛali-tt, jaune et vert, jaune et vert, c'est la vie, la verdure signifie tudert, ak-iqqar uqcic-nni Samir si Bouira, azzu, azzu, ddwa aussi, hein. Oui. Ddwa. Zik cfiɣ-d ma ttruḥu akked umɣar baba, nettḥuccu asaɣur, ma tḥazeḍ afus-ik s umgar, ad ddmeḍ cwiya n wezzu, ad teṭṭerḍ i lǧerḥ-nni ad yeḥlu. D ṣṣeḥ. JSK ṣafi d ddwa. D ṣṣeḥ, cfiɣ ad txedmeḍ azzu, ad s-ternuḍ amagraman. Tessneḍ amagraman? Voilà. Amagraman ag umẓuɣ n yilef akked uzzu. Ddwa ɛḍimin. D ṣṣeḥ, ad tedduḍ mliḥ, ad txedmeḍ deg winat, ad teẓmiḍ ɣef anda tjerḥeḍ, ad teḥluḍ. Voilà. Ad yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad terreḍ azzu-nni ɣef lǧerḥ ad yeḥlu, akken JSK. Ma ça va pas, nwali JSK jaune et vert ad neḥlu. Ad d-ilna ad neḥlu. Ur s-nerni ara amagraman. Amagraman, ak neqqar, l'anecdote umagraman, qqaren-as amaqraman. Qqaren-as di lemtel amaqraman, ɣef igad yettruḥun lɣerba, ttun akk les repères, am akka teqqareḍ. Twalaḍ tura? Wa d-rnuɣ tayeḍ nniḍen daɣen i tafuk uzzu. Uzzu yettak-d irrig yelhan. Amek? Irrig, irrig, tmes n wuzzu, isɣaren uzzu, d lɛali-ten. Oui, d ṣṣeḥ. Oui, oui, xeddmen, ttaṭṭafen irrij, d ṣṣeḥ. Irrij-nni yettaṭṭaf, ma teqqimeḍ ad tesseḥmuḍ ar ɣur-s, yettaṭṭaf aṭas di la nuit, ma ɣezzifit wuḍan di ccetwa, ad teqqimeḍ ad tesseḥmuḍ, yettaṭṭaf amzun ad s-ternuḍ legric, dɣa dayen, yezmer ad k-yeṭṭef arma d ṣṣbeḥ. Absolument, d awal lɛali. Akken i JSK a Dda Muḥ, akken i JSK, République JSK tkemmel s les couleurs-is arma yefna leɛmer, inchallah. Inchallah, inchallah. Et voilà, je lance un appel aux supporters à qui je rends hommage, xaṭer nitni, ṣṣeḥ, ncekker l'administration et les sacrifices et tout ça. Et je rends hommage, un grand hommage pour les supporters de la JSK. Un supporter, am uqcic-nni d-isawel zik-nni, yenna-ak qqim as-yettaɣ armi 12 n yiḍ, ça veut tout dire, ça veut tout dire. Oui, oui. D lmeɛna meqqren, absolument, ɣef les origines, ɣef kullec a Dda Muḥ. Voilà, on rend hommage aux supporters de la JSK, anda ma llan, anda ma llan. Absolument. Ah oui. D awal lɛali. Axaṭer nitni am akken s-yenna winna. Ma yella l'équipe ur tesɛi ara les supporters, amzun ulac l'équipe-agi. Ṣafi JSK s les supporters-is, les supporters daɣen s l'équipe-nsen. D awal lɛali. C'est tout, d aya ad d-nini a Dda Muḥ, nmenna-yawen tirga lɛali, inchallah yeṣfa Rebbi di leɛmer-ik, ad tkemmleḍ akk di leqdic-agi. Tanemmirt-ik. Iqeddcen banen, dagi ugaɣ iqeddcen ur d-banen ara, pour la JSK, pour le bien de l'équipe, d ayagi kan ad d-nini. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aseggas ameggaz, merci bien, mi ɣ-tefkiḍ tagnit ad d-nini, xaṭer nebɛed, des fois nebɣu ad d-nini, ur d-neqqar ara, alors tura tagnit-agi, l'émission-agi i k-fkan tagnit. Anda akken i d-tenniḍ telliḍ keččini deg Oakland, San Francisco, exactement, di Oakland, rrif n San Francisco, a Dda Muḥ. Twalaḍ tura, ah, xuya, d lɛali, ad k-iɛin Rebbi. Inchallah ad d-tuɣaleḍ melmi tweɛɛaḍ, ad d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ. Nuɣal, inchallah, bxir wa ɛla xir, ad d-nas ad nwali JSK, 1er novembre, inchallah, ad tt-id-naf di lfad n ajdid, ad nawi akk yissin cwiya lfutbol. Ncallah. Tanemmirt-ik. I dinna, a Majid, kan uqbel ad truḥeḍ, i dinna, yella uzzu d umager aman dinna? Uzzu, wallah, ma mugreɣ-d, mi ufiɣ-d abelluḍ dagi akarruc, voilà, ok, zeɛma Auckland. Ma d-tiniḍ tamurt ukarruc, azemmur, ttafeɣ-d akka de temps en temps, c'est toujours n ccbaḥa zeɛma, xaṭer ur t-refḍen ara. Mais ma teffɣeḍ akkin-a, ay izuɣar illa. Oui. Ma yella d azzu, wallah, justement, aṭas yestahel buzzu, yettan, mazal, mazal cwami. Ini-yi-d kan, a Saɛid, a Saɛid, abelluḍ dinna i Auckland, d lɛali-t, d winna n dinna i d lɛali, neɣ d winna i d lɛali? Ah, abelluḍ a Dda Mu dagi, ufiɣ-d kra, xaṭer ccɣel di la ville, mačči ufiɣ ara, smitan anda la ttjur. Mais abelluḍ, y a pas mieux, am ubelluḍ-nneɣ, abelluḍ n tmurt d aẓidan a Dda Mu, xir lkawkaw. Abelluḍ bio, bio, xir wina. A Saɛid, a Saɛid. Yiwen ubrid, yiwen akka-nneɣ, yiwen-nneɣ, isett abelluḍ. Isett abelluḍ, iɛedda-d yiwen umaṣri rrif-s, umaṣri ɣur-s. Yenna-yas: "Ssalamu ɛlikum", yenna-yas: "Ssalamu ɛlikum", yenna-yas: "Zzayek", yenna-yas: "Zzayek." Teẓriḍ amek i qqaren imaṣriyen? Zzayek. Yenna-yas: "Yezza neɣ ur yezza, wellah ma yekka-yak sya." Tanemmirt-ik a Saɛid. Abelluḍ-nneɣ d lɛali. Bon courage, ad neǧǧ atmaten-nneɣ ad d-inin awal-nsen. À plus tard, inchallah, inchallah, ad nemɛawad ad nemsawal. Wallah, acḥal tikkal sliɣ-d ur tt-ttaṭṭafeɣ ara ass-agi, par miracle i tt-ṭṭfeɣ, yernu wallah ad ttnahareɣ. Ay, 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 ttḥadar iman-ik, ttḥadar iman-ik. Allez, ṣaḥit. Ay, Allah yesahel. Merci beaucoup a Saɛid. Merci a Dda Mu, ṣaḥit. Tanemmirt, ṣaḥa. Ad d-nuɣal ar waki d-ṭṭfeɣ dakini. Semḥeɣ, nṭewwel, qqareɣ-awen siwlet-d. Azul, lɛeslama, kan i wid d-isawalen. Azul a Dda Muḥend, ça va, ur k-yuɣ wara? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah, c'est bien. Nekkini d Nassim seg Umecras. Nassim d Umecras, lɛeslama-k a Nassim. Ça va? Allah yesselmek, ṣaḥit a Dda Muḥend. Wellah a Dda Muḥend, je suis l'émission-agi-inek, ça fait très longtemps, à chaque fois i d-ssawaleɣ, almi d ass-agi i d-tekteb lmektub. Dayen, Allah ɣaleb, wellah, normalement ma ttrépondiɣ-d dakini, pourquoi? Parce que nesɛa un problème, llan wid ur d-isellen ara imi ara d-heddreɣ yid-sen, umbeɛd ça pose un problème, nekk ad s-heddreɣ, ur d-ihedder, netta ur d-ifehhem ara, ayennat, u ça pose problème, mbeɛd llan wid i d-issawalen s Viber dihin, ça bloque. Ɣef wayakini, c'est tout. Maɛlic, on comprend. Maɛlic, maɛlic. Tura asawaḍ, bon, atan ɣur-m. Le sujet n wass-agi ɣef la tenue n la JSK. Inna akka. Oui, oui. Voilà. Bon, kini pour moi, la tenue n la JSK a Dda Muḥend, ad teqqim kan jaune et vert. Oui. Ad teqqim kan d azzu-nni-nneɣ. Oui. Icbeḥ, imelleḥ, ma teṭṭfeḍ ad k-id-iqqes. Oui, oui. Ma tḥerṣeḍ. Voilà. Ma tḥerṣeḍ ad k-id-iqqes. Ma tḥerṣeḍ ad k-id-iqqes, akka tenniḍ akka. Voilà. Wala. Ya Rebbi. En plus, a Dda Muḥend, kini, bɣiɣ kan, c'est un point de vue, hein. J'espère, voilà, j'espère ad yaweḍ akken iwata. Kini a Dda Muḥend, sur un joueur qui m'a plu beaucoup. C'est un jeune joueur, c'est un brillant. Oui. Nwala-t akk, Anis Rennay. Oui. Anis Rennay, a Dda Muḥend, lukan am nekk, lukan am nekk, ur ilaq ara tipriti neɣ lḥaǧa. Ad s-yefk au moins, ẓriɣ, ad s-yefk au moins deux matchs, trois matchs, ad twayeḍ le résultat. Oui. Tfehmeḍ-iyi? Oui. C'est un très, très grand technicien. D'ailleurs, il est dit, seg wass iɛeddan, akken i neqqar nekkni. Il a fait, bah, chaque match d-isekcem, aseggas-agi kan, aseggas-a, on parle aseggas-agi. À chaque, bon, là, avant la dernière journée, isekcem-it. Oui. Ibeddi akk le système de jeu. Neɣ ala, Dda Muḥ? D tamuɣli yiwet-agi. Ih, ɛla kulli ḥal, c'est normal, bien sûr. D tamuɣli-iw, d ayen ad twaliḍ. Parce que là, j'étais un ancien joueur du DCB. Oui, oui. Voilà, du DCB, Djurdjura Club de Boghni. Oui. Ay d-tkemmel akka yiwet, nruḥ ad nexdem la sélection, imir-nni, ilaq ad nsaweḍ baba lemir. Ih, ruḥ kan, ad saweḍ ɣur-k. Si quelqu'un, ilaq ad tsaweḍ baba-k si quelqu'un, ma nettazzal akk, aḥeqq Rebbi, atan Yusef Ɛeṭṭar d lǧar-iw. Oui. C'est mon voisin daki. Oui, oui. Wala en plus, anta di pépinière daki, ad d-tamḍint a Dda Muḥend, aḥeqq Rebbi, vraiment, c'est exceptionnel. Ad twaliḍ des joueurs, des jeunes joueurs de 14 ans, de 13 ans. Oui. Vraiment, d'ailleurs, même Mass Chérif Mellal, yusa-d ar daki, iwala-ten. Oui. Vraiment, c'est exceptionnel. U ass-nni Chérif Mellal, aql-aɣ akked-k. Tanemmirt-ik. U nsemmeḥ-as ara yakk tiɛnatin. Nekkni, icbeḥ Rebbi, c'est des hommes qui avancent. Absolument. D awal lɛali. Tanemmirt-ik. Nous sommes de la famille qui avance et c'est pas la famille qui recule. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Nassim. Semmeḥ-iyi a Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, vraiment, tu fais, ad txeddmeḍ leḥwayeǧ ɛeǧbent-iyi mliḥ mliḥ. Afud igerrzen. Aɣ-iẓur-ik isɣezzef Rebbi di leɛmer-ik. Ncallah, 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 amek akken i qqaren, ay tmennaḍ ad k-id-yaweḍ. Ncallah, tanemmirt-ik. Tanemmirt a Dda Muḥend, ad ǧǧeɣ asawaḍ i wiyaḍ. Tanemmirt. Merci beaucoup. Iḍ ameggaz, ṣaḥitu. Ṣaḥa, merci. Merci Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Asawaḍ ɣur-wen. Tewwiḍ déjà awal keččini. Allô? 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 Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama, ça va? Labas, i keččini? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aniwa? Nekk d Ceɛban nniḍen. Ceɛban nniḍen, lɛeslama-k a Ceɛban nniḍen. Ceɛban nniḍen deg Marseille. Eh ben, lɛeslama-k de Marseille, lɛeslama-k. Ça va? Amek, ça va, labas a Dda Muḥ? Wallah, ça va, lḥemdullah. Aql-aɣ. Lḥemdullah, lḥemdullah. Voilà. Amek? Wallah, yeɛǧeb-iyi le sujet d'aujourd'hui, a Dda Muḥ. Oui, oui. Lɛali-tt kan, lɛali-tt kan titre-agi ɣef la tenue parce que yesɛa une grande influence, déjà s lɛada akkit, ɣef les significations culturelles, ma identitaires, et cetera. Donc, même naturel. Par rapport à la nature, déjà, ça a des significations. Absolument. Mais dans un club sportif, qui déjà, premièrement, la JSK, chaque année, présenter deux tenues officielles du club. Tagi tban, tagi. Oui, oui. Après la tenue tamezwarut, tettili jaune et vert. D acu kan i bɣiɣ ad préciser, tagi si tettlaɛab tagi, mačči d vert a Dda Muḥ. Vert-nni, mačči d vert n ṣṣeḥ, tfehmeḍ-iyi-d? Oui. Yettcabi cwiṭ ɣer le bleu, neɣ d acu akken la couleur-nni. Oui, oui. Ad yili le t-shirt jaune, la majorité, ad ilin des traits verts akkit, et cetera. Après, la deuxième tenue, bon, ur d-sliɣ ara akkit i wigi i d-ihedṛen akkagi, mais nekk teɛǧeb-iyi la deuxième tenue-nni si ttlaɛaben akken la Coupe d'Algérie, 2007, 2008 akken. La tenue blanche, tesɛa iceɛriḍen d irbiɛiyen. Zeɛma tecfiḍ-as. Parce que, netta tleɛɛeb, par exemple, JSK netta tleɛɛeb à domicile, iban ad tleɛɛeb s le jaune et vert, mais ttilint les équipes deg Lezzayer, par exemple, i yesɛan les tenues jaunes, par exemple, Lamine Hdam Sawra, donc netta tleɛɛeb à l'extérieur, ilaq ad tleɛɛeb par une tenue différente. Oui. Am acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Voilà, nekki j'opte pour le jaune et vert, d acu mačči vert-agi d-xedmen akkagi tura, winna mačči vert, yernu ur yecbiḥ ara. Oui, oui. Ur yecbiḥ ara. Il est trop sombre. Il est trop sombre, yettcabi, ur ẓriɣ ara d acu-tt la couleur-nni, d le bleu, mačči d le bleu, d le vert, mačči d le vert. Ur ẓriɣ ara d acu-t. Wala, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Eh ben, bon, les anecdotes, nekk a Dda Muḥ, drus i, nekkni nul deg la dernière pluie, akken qqaren akken, ur sɛiɣ ara aṭas les anecdotes. Wallah, ur tecfiḍ ara, la première fois i tkecmeḍ ɣer le match, amek? Amek i teḍra? Bon, nekkini beɛdeɣ deg tmurt, lliɣ, bon, nezdeɣ deg Tezmalt, deg Bgayet, les frontières gar Bwira d Donc, nebɛed cwiṭaḥ, la première fois kecmeɣ ɣer stade, c'était 2008, asmi yewwi Ṣayeb championnat asmi yella. La dernière fois i nezha, bon, asmi lliɣ deg tmurt, c'était le match MOB JSMB deg Tizi Wezzu. Bac nruḥ-d akken akkit deg lbus, nekk d warraw n taddart-iw akkit. La moitié n lbus d lMOB, la moitié d lbus n JSK. Après nruḥ-d akken, rran les supporters n lMOB, nekni nruḥ-d les supporters n JSK, il faut que neffeɣ-d nuɣal-d akken. Voilà. Mais le mauvais souvenir i sɛiɣ, parce que asmi lliɣ étudiant deg Bgayet, toujours ttnezziheɣ les matchs lMOB, parce que déjà, ccɣel ḥemmleɣ lMOB yakan. En plus, l'entrée gratuite à le stade des étudiants. Voilà. Ad tberk ad démarrer 2 minutes, 5 minutes, ad ldin tiggura, kcem i tebɣiḍ. Mais le match akk i yeɛǧiben ara akk, c'est le match JSK JSMB. Ɛawin yeqqim din i kerheɣ le stade. Deg Bgayet. Oui, oui. De mauvais souvenirs dinna. Hein? De mauvais souvenirs dinna, hein? D le mauvais souvenir, la, sina tama-agi uɣaleɣ ur ḥmileɣ ara akk ad ruḥeɣ ɣer stade. Ḥemmleɣ ad nezha lmatch deg uxxam, nekk d baba, ad t-id-nǧeɛ akk, ad d-yeḥmu, netta yeggan ara netta ad xeṣer. Voilà. Ad ikumaṣi ddin, ad ikumaṣi yettkufur, la, yettkufur meskin, oui, hein. Tura. Ah, voilà. La, Dda Muḥ, j'aimerais bien d-uɣaleɣ ɣef yiwet lḥaǧa kan. C'est que JSK aseggas-agi, tella yiwet lḥaǧa di cnu i perturbin lḥala. Il y a pas de stabilité dans les résultats. Tikkelt ad nerbeḥ, tikkelt ad nexṣer, tikkelt ulac la stabilité-nni yilin d akkagi, d-tawiḍ, que ce soit des victoires neɣ des matchs nuls successifs neɣ match contre l'équipe-agi tuɛer, Lmuludya nerbeḥ-itt, match contre l'équipe kan-agi teshel nexṣer-it. Donc, nekkini ɣef wacu i bɣiɣ ad d-relater annect-agi, c'est que par rapport à l'entraîneur ara d-yawi, nekkini, je préfère personnellement, c'est que ilaq ad tili une vision réfléchie, il va prendre du recul, ad tili même une stabilité dans l'effectif et même dans le staff technique de l'entraîneur et tout. Donc, ad d-yawi un entraîneur, non seulement la saison-agi kan, mais la saison prochaine, un contrat, par exemple, de 2 ans, de 3 ans, ilaq ad yili, c'est un entraîneur i ikecmen projet-agi, ad tili une vision futuriste en quelque sorte, akkagi. Oui. Voilà. J'aimerais bien daɣen ad d-uɣaleɣ ar, nekki, des fois, d ṣṣeḥ, nekkini umneɣ s yiwet lḥaǧa belli ttilint des perles douées deg lfootball, akka deg les jeunes générations i ixeddmen akka les sélections-agi, ttruḥunt kan akkagi, ulac, puisque ulac l'encadrement, ulac la chance daɣen. Aqcic ad iruḥ ad ixdem une sélection, deux sélections, snat swayeɛ, ur tezmireḍ ara ad t-id-découvrir, tfehmeḍ-iyi? C'est vrai, le centre de formation, c'est une très, très bonne idée. Yerna, tsemma ccɣel, c'est ça l'entreprise future n la JSK. Oui. J'aimerais bien ad s-nefk lweqt i Mellal bac ad ikonsakri mliḥ annect-agi, tura yewweḍ 2 ans, s-qqaren le projet ur démarré wara, wihin, tihin. Tura ma tkumpariḍ déjà le projet-agi ixdem-it netta personnellement, bon, après wigi i d-isumisyonin akk, on s'en fout, en tout cas, c'est netta i t-ixedmen. Le stade, l'état, kagi, wasmi d-teffeɣ qbel ad d-lala, i démarré ar tura ifuk ara, nekkni nebɣa s-nini xedmeɣ-d tagi, le centre de formation, en 3 ans, neɣ kra. Quand même, soyons raisonnables, akkagi. L'état ur tfuk ara, netta, ad as-nsers lmus deg uɛenqiq-is, ur yezmir même pas ad iḥerrek. Bezzaf akkagi. Muqel kan, melmi yessawel-iyi-d yiwen, ur ẓriɣ ma tesliḍ a Sidna, llan wid i s-id-yeslan. Yebda akkagi, acuɣef iɛeṭṭel akka centre de formation, win tessefhem-as-id amek i leḥḥunt tlufa ɣur-neɣ. Netta, la région-ina n Buzgan. Yella yiwen ubrid dihina, qqaren-as Azaɣar, abrid Uzaɣar. Dinna yella un gué, d tiqenḍert d tamecṭuḥt, kan kad les bus i sen-xedmen tlata neɣ rebɛa les bus iwessar, ttɛeddayen waman. Mkul mi ara d-taweḍ ccetwa, tettawi-d iɣeblan. Yettinundi, acḥal d yiwen ad iseyyi, seyyan par deux fois au moins, wikini, seyyan ad traversin aman-nni, wwin-ten waman, qrib ɣerqen. Aseggas amezwaru, tlata yid-sen selken-ten-id, ça va, ur ɣriqen ara. Mais aseggas-agi, melmi, asmi kan i d-yewwet ugeffur, abrid iɛeddan s waṭas, iba yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen ilemẓi. Donc, sfehmeɣ-as-id, nniɣ-as, est-ce que ibeddel kra deg wayen deg mi d-yeḍra ar tura? Pourtant, c'est dangereux, c'est un lieu dangereux. Ilaq ad xedmen tiqenḍert akini, ulac d acu ibeddlen. Pourtant, Donc, ruḥen akkit ar dinna, lmir, iruḥ ula d lwali, ruḥen akkit, le président de l'APW, ruḥen akk ar dinna. Mais ar tura, rien n'a changé. Zemren ad d-ɛiwden ageffur nniḍen, yezmer ad yawi leɛbad. Acuɣef? Il y a une explication. L'explication, c'est la lenteur des procédures bac ad txedmeḍ un projet am winna. Ilaq tamezwarut, ilaq ad t-diskutin, ama i l'APC, ama winna c'est un chemin de wilaya normalement, neɣ c'est un chemin communal, wa ara t-ifinansin, ma yella c'est un chemin de wilaya, ilaq c'est la wilaya, c'est la DTP, ma yella c'est un chemin communal, neɣ intercommunal, ad xeẓren diɣen. Il y a des procédures. Parce que tzemreḍ ad teṭṭfeḍ kan idrimen, uqem-iten. Ttabaɛen une règle. Ilaq patyan ubrid-nni, bac ad t-uqmen, bac ad d-ssufɣen le projet diɣen, ilaq ad ḍelben idrimen bac ad yesɛu, ad s-id-dégagen la somme bac ad t-xedmen. Umbeɛd, ma teffeɣ-d, ad d-teffeɣ umbeɛd c'est l'étude, umbeɛd l'étude, c'est la réalisation. Akken i tettaṭṭaf tiswiɛin ɛamayen. Pour un petit pont de rien du tout. Wama tura keččini, tura ad truḥeḍ ad tebnuḍ un centre de formation de football, et cetera, et cetera. Ça demande du temps, akka i tettwaxdem nekni ɣur-neɣ, les procédures administratives, elles sont lentes, donc d ayen i d-yettawin iɣeblan akini. Voilà. Ouais, tout à fait. Déjà, nekkni nesɛa un problème déjà de bureaucratie. Déjà, ttawḍeḍ ar ucag, ruḥ ad txedmeḍ lkaɣeḍ deg la mairie, ur t-id-txeddmeḍ ara. Et alors là, non, mais les projets, c'est des procédures. Sectoriels-agi, tixer kan. C'est des procédures, l'administration, pour réaliser un projet, il faut le soumettre. Umbeɛd, une fois accepté, il faut l'inscrire. Une fois inscrit, il faut demander le financement-ines. Une fois financé, il y a deux étapes, il y a l'étude et il y a la réalisation. Umbeɛd, c'est le suivi, voilà, et ainsi de suite. Umbeɛd, c'est l'appel d'offres, wa ara t-ixedmen, et cetera, et cetera. C'est long. C'est comme ça. Voilà, akka i tleḥḥu. Teẓriḍ a Dda Muḥend, taqima i dégoûté, teẓriḍ la chanson-nni n Mengellat, tinna ay aqbayli. Tinna kan i yettarran higi ttxemmimeɣ akkit, nta nẓer akkagi argaz-agi, iruḥ-d yewwi-d la volonté, déjà la volonté ki yesɛa kan, nezmir, yiwen ur yezmir ad s-tt-ikkes. Yesɛa la volonté, yesɛa la volonté, yesɛa nnif, yesɛa nniya, yesɛa-tent akk meskin. Ad teẓreḍ annect-agi ad k-iɣiḍ. Neɣ kečč, Mengellat, ini-as deg lɛerc nesbedd-d yiwen, ini-as après, tmacɣul tekker taddart tugi, après ɣeḍlen winna lɛerc, après uɣalen-d ar taddart. Kkset-tt ad nɛiwdet wayeḍ. Tinna kkset-tt ad nɛiwdet wayeḍ. Nɛiwdet wayeḍ, ih. Kkset-tt ad nɛiwdet wayeḍ, akka i s-iqqar, ih. Après, anwa ara d-nawi, wissen anwa ad d-nawi. Nawi aberrani. Ma d aberrani akken i d-yenna akken Mengellat, neɣ d wigad-agi-nni, d aberrani akken nuɣal nettlaɛab ɣef uɣelluy. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Aya Caɛban, ala xir, slama. Bonne nuit, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagi. Allô? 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 Azul. Allô? Samir. Lɛeslama-k a Samir. Azul. Lɛeslama-k a Samir, ça va? Ça va, kan, Rebbi yekun labas. Wallah, ça va, lḥemdullah. Kečč, ça va? Wallah, lḥemdullah, a Dda Muḥend, aql-aɣ yiwet yiwet. Yiwet yiwet, c'est bon. Ah, ouais, acu ad nernu, a Dda Muḥend? Yiwet-agi déjà tikwal bezzaf. Voilà, doucement mais sûrement. Voilà. Ah, ouais, doucement, doucement, arrive sûrement. Akka tenniḍ. D awal lɛali. Oui. Ouais. Donc, a Dda Muḥend, concernant le sujet n wass-agi, c'est par rapport à la tenue JSK, c'est ça? Oui, oui, la tenue de la JSK, plus dernière. Ṣaḥ. Ma tesɛiḍ kra i d-teḥkuḍ ɣef zik. Naɛam. Plus ma tesɛiḍ d acu ara d-teḥkuḍ, les anecdotes n zik, ayennat, voilà. Wallah, a Dda Muḥend, ugadeɣ ma kemmleḍ les anecdotes, laqent-iyi ssaɛtin-agi nekkini weḥd-i. A Samir, a Samir, ay tsemḥeḍ, a Samir, yessawal-aɣ-id yiwen n bibɛid. yessawal-aɣ-id mebɛid, walaɣ nnumru-ines qelɛeɣ. Ur ẓriɣ ara découvrir. Ad d-uɣaleɣ. Qqim kan akkenni, akka. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. D'accord, d'accord. Azul, lɛeslama. Bon, iruḥ Samir, voilà. D yiwen iḍal yettmesxer. Samir-nni iruḥ, iruḥ Samir. Iruḥ Samir. Allô? Allô, oui. Allô? Allô, oui. Allô? Ah, d acu akka? Azul, azul. Azul. Axir a Ḥamid. Azul a Muḥend, azul a Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k a Ḥamid, ça va? Ça va, amek telliḍ? Iruḥ-aɣ Samir. Iruḥ-aɣ Samir. Malheureusement, iruḥ Samir, oui. Iḍher iruḥ. Niqal yebda iḥekku-d, umbeɛd tura tkecmeḍ, ad terjuḍ, ad k-id-ɛiwdeɣ, ad k-id-ɛiwdeɣ, yezwar-ik-id Samir. Maɛlic, bien sûr. Akka. Dagi d lxedma-nneɣ, donc la priorité ma sɛeddiɣ une communication. Neɣ awi-d, neɣ ilaq ad d-tawiḍ rapidement, ur ttɛeṭṭileḍ ara kan, ur ttɛeṭṭil ara. Zwir di Samir, zwir di Samir. Kemmel, kemmel, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Ur ttɛeṭṭileḍ ara. Xaṭi, maɛlic, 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 maɛlic. Ad uɣaleɣ ɣur-s tura, ad ceyyɛeɣ un message. Ad ceyyɛeɣ un message. Saɛid, sagi le sujet ɣef la tenue n la JSK, la tenue n la JSK. Tin zik i yelhan, wali yezwar-iyi-d si win i d-yessawlen akkenni ɣef Tizi Wuzzu et tout ça. Alors, ttɛeṭṭileɣ ɣef la tenue-agi, donc, allô? Oui, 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 selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Alors, yeɛni, d tagi i yelhan, d la tenue n zik, jaune et vert i yelhan. Oui. Ur k-ttɛeṭṭileɣ aṭas ɣef la tenue-agi, sujet de la tenue. Les avis aṭas, aṭas i mazal, nekk la première fois. Ben, ouais, avant kan le match, si zik asmi nniḍen mecṭaḥ, nsel. On était, je suis, on était au CEM, c'est le premier akked CEM de l'école des non-voyants de Lɛacur. Oui. Ah, Muḥend Saɛid, c'était vraiment, avant ad yebdu le match, nna JSK, la finale. Oui, oui. Vraiment, nekkni mazal newwi les vacances. Oui. Vraiment, après, bien sûr, le match, yelɛeb, bien sûr, la télévision, le poste, le poste. Ah, mi ifuk, Muḥend Saɛid, le match, a sidi, on était akken waḥed une cinquantaine de Leqbayel et tout ça. En plus, oui, ad nexdem yiwet zzedwa, zzedwa cfiɣ, am ass-agi, même la nga des dîners, donc c'est des Kabyles et tout ça. Oui. Donc, c'était très important. Cfiɣ a Muḥend Saɛid, amek yenna, ṭṭariqa fell-as yeɛfu Rebbi. Oh, c'est Monsieur Caïd siffle la fin de la rencontre. Ẓriɣ taɣect-nni n Meɛtub anda s-yenna ṭṭariqa atan yezha, imi d-wwin but, ṭṭariqa yezha. Iɣenna-tt-id, ah, bien sûr, et puis nekkini, moi, la première fois le stade, c'était en 83. C'était en 20, oui, c'était en 83, c'était RCK, JSK, oui, le 20 août. Vraiment, c'était très important parce que le poste sya, avant, ana aḍar-iw berra n ṣṣur. Donc, vraiment, oui, c'était vraiment un match formidable. Oui. Umbeɛd, yeɛni, normal, keččmeɣ. Des anecdotes aṭas i yellan, yeɛni, mačči yeɛni yiwet akka Sidna Dar. Cfiɣ le match kulu, JSK, la finale. À Tizi Ouzou, cfiɣ Tizi Ouzou, archi comble, la gare, lḥaṣun, twalaḍ amek, Ccix Ben Qasi, yeddem-d le sifflet, yessifli, les bus akk démarrent à 5 juillet. Et c'est vraiment, c'est un match très important. Aṭas, aṭas les anecdotes, yeɛni, oui, yellan, yeɛni, akka d yiwet ad tt-id-nader. Mais c'était, ad k-d-iniɣ, ilaq ad necfu ɣef la JSK, ilaq widak i Ilaq widak ad d-iruḥen ɣer ɣur-s, ilaq ad cfun ɣef l'historique-agi n la JSK. Amek tella la JSK, ur d-truḥ ara kan akken, acu, c'est des matchs, yeɛni, match de Coupe d'Algérie, neɣ championnat, Muḥend Saɛid imir-nni, c'était vraiment, yezra un charme extraordinaire. Et vraiment extraordinaire. Yenna-ak Gérard Derenfis, yiwen, tessneḍ, neɣ tessneḍ, RFI, c'est un journaliste RFI, yenna-ak la JSK, les équipes berra bɣant ad tbaṭit. Parce que c'était la meilleure équipe, c'était Jumbo Jet, c'était une phrase de Gérard Derenfis. Absolument. C'est un confrère, notre confrère RFI. Yeɛni, vraiment, c'est très, très important. Ɣef leɛyaḍ, amek i ttɛeggiḍen zik, les slogans-nni i d-nettawi di lestad, aṭas, mačči d yiwet ad tt-id-iniɣ, xaṭer lweqt ur nesɛi ara. Donc, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak aṭas, Muḥend Saɛid, ad ǧǧeɣ awal i wiyaḍ, aṭas n leḥwayeǧ ad t-id-nini, mais akka. Mazal xir ar zdat, ad ɣ-id-teḥkuḍ azekka ciṭuḥ, wayeḍ ciṭuḥ. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Bien sûr, ad neḥku azekka ma huwa yak ad nexdem, ad nini amek i ttɛeggiḍ, amek i tettili leɛyaḍ zik, amek i tettili la préparation, amek i tettili, c'est un charme. Aql-i nekkini, c'est un non-voyant i d-ihedder Muḥend Saɛid. Beṣṣeḥ, s wallen ur nẓerr ara, mačči d aḥeqqa neḥqer iman-nneɣ, non. Walakin, c'était un charme. Nekk ma ruḥeɣ ɣer lestad, ar ɣur-i am akken-nni ad truḥeḍ keččini neɣ ad iruḥ wayeḍ nniḍen, neɣ, parce que akka. Absolument. C'était vraiment formidable. Wallah ali. Allah yesselmek, Muḥend Saɛid. C'était vraiment formidable. Et nesɛedda ussan yelhan, ussan vraiment, ad truḥeḍ ɣer lestad, c'était comme une ambiance. Et aussi tella ttrebga. Nekkini, exemple, jamais ttwaḍeggreɣ, jamais, akka neɣ akka, neɣ contraire. Neḥku akk ɣef ccɣel-agi merra. Cwiṭ cwiṭ, ad d-ntawi cwiṭ cwiṭ. Azekka-nni, ncallah, ad d-nmeslay amek i ttɛeggiḍen les supporters, amek i tettili l'organisation, akkagi, tout ça, ma yehwa-yak. Voilà, tanemmirt, semḥ-iyi ma ɛeṭṭleɣ, Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Voilà, aya, bqa ɛla xir. Beslama, Ḥamid deg Ferḥunen i d-yekkan yid-neɣ. Tanemmirt-ik. Tura nuɣal ar Samir, nuɣal ar Samir. Nuɣal ar Samir, nenna-d ar Samir, ar Samir, xaṭer negzem-as zgelli, negzem-as awal zgelli i Samir, ad nuɣal ar Samir, umbeɛd ad nuɣal ɣer Caɛban, Caɛban nniḍen. Lɛeslama-k a Samir, semḥeɣ kan, tkupiḍ, ayen i tkupiḍ, ayen i tkupiḍ, yak s Viber i d-tessawaleḍ. Mačči d nekk i ikupin a Dda Muḥend, apparemment, balak c'est la qualité de la connexion qui ne va pas. Ah, d'accord, parce que nekk ttṛajuɣ, nniɣ-as ad fakeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, voilà. Dayen, ula même nekkini mačči d nekk i d-ikupin. Je pense que la qualité, qu'est-ce que la connexion. D'ailleurs, win i fi kupiɣ, walaɣ c'est un numéro composé, ẓriɣ amek i yexdem. D tmesxer i d-yettmesxir, malheureusement, voilà. Maɛlic, maɛlic, a Dda Muḥend. Nefka-yas l'importance, netta yebɣa ad aɣ-yuqem. Kul yiwen nniya-s i ddunit akini. Wellah, ar akkenni. Voilà. D ayen i yellan. Ad nkumaṣi a Dda Muḥend si lmesyu-agi, wukud tkupiḍ tura, yerna a gma ula keččini ad k-yefk Rebbi lqedra-agi ad txedmeḍ. Parce que walaɣ il a insisté bac ad d-tuɣaleḍ ɣur-i, donc, oui, Ḥamid. Sina ad k-yefk Rebbi lqedr. Ḥamid Iferḥunen. Voilà. Donc, a Dda Muḥend, isem-is tura. La tenue, la JSK, nekkini personnellement, j'opte pour la tenue-nni s wacu tleɛɛeb les années 2000, 2001, 2002, 2003. Oui. C'est-à-dire, c'était la tenue qui m'a vraiment marqué. Oui, absolument. Umbeɛd les anecdotes, a Dda Muḥend Saɛid, ad commencer si baba, Allah yerḥmu. Oui, terḥem Rebbi. Donc, yeqqim-as ccher ad yezweǧ, asmi yeṭṭef calendrier, yufa belli le jour de son mariage ad d-iɣli lmatch n JSK, yerapporti tameɣra ssmana. Rien que bac ad yeddeplasi ar lestad ad iwali lmatch, c'était en 78. Voilà tura. Ah, la deuxième anecdote, a Dda Muḥend Saɛid, je me souviens, am ass-agi, le premier match nezheɣ ɣer la télé, JSK Ɛin Mlila, la finale la Coupe d'Algérie, marki-d Lḥaǧ Ɛebdellah. Donc, on s'est réunis deg yiwet la chambre akkenni, à peu près l'affaire n 17, 18 yid-neɣ. Voilà. Akken tnezzi lmatch. Donc, d anebdu, c'était mois de mai, à peu près, yeḥma lḥal akkenni cwiya, illa jeddi ad fell-as yeɛfu Rebbi, comme par hasard, yewwi-d lkas uyefki, iqqim exact ar tewwurt, nekkni nɣelq-d tawwurt, netta yeqqim i tewwurt, Wallah. Itess lqahwa. Yerḥem Rebbi. Donc, tellement fell-asen yeɛfu Rebbi akk, ɛla kulli ḥal, tellement un silence total daxel la chambre-nni, elle s'est pas rendu compte belli yella wi yellan daxel-nni. Twalaḍ? Imagine-toi, d'un seul coup, ad d-imark ḥaǧa ɛedlen 17 medden ad rḥen, ad ɛeggḍen. Sxelɛen-t. Jeddi fell-as yeɛfu Rebbi, lâché-yas lkas-nni n lqahwa gar ifassen-is. Fell-as yeɛfu Rebbi. La troisième anecdote, a Dda Muḥend, asmi le match JSK l'USMA, asmi tugi l'USMA ad tuɣal la deuxième mi-temps. Cfiɣ ara seg 2004 neɣ 2005, wallah ma cfiɣ exactement melmi le match-nni. Oui. Donc, j'étais lycéen, lweqt-nni, a Dda Muḥend, j'étais lycéen, ouais. Alors, comme yeɣli-d lmatch-nni, j'avais aucun sou di lǧib-iw. Donc, wwḍeɣ-d s axxam, nniɣ-as i temɣart n yemma, nniɣ-as, "Ẓer, yah, nnan-d azekka lakul, ur d-nettawi ara 20000, c'est pas la peine ad d-iruḥ." Ad tɛerḍeḍ a mmi. Rriɣ-ak 20000 bac ad ruḥeɣ ad waliɣ lmatch. Alors, yemma tefka-yi-d 20000, netta comme par hasard, sɛiɣ tlata les cousins-inu, qqaren lycée. Donc, yemma le lendemain texdem l'enquête, is wwin 20000 lakul neɣ xaṭi. Ruḥ nezha-d lmatch, asmi d-wwḍeɣ tameddit, a Dda Muḥend, ar tura mazal ttcariweɣ amek i d-teqqareḍ i qebbleɣ ass-nni, fell-as. Ah, vraiment, yeɛni, wallah, le bon vieux temps, malheureusement. La quatrième anecdote, a Dda Muḥend, yiwwas on était à deux. Nruḥ nesɛa waqil 25000 neɣ acu n skivi, lakul ur neqqar ara, nruḥ ad nwali lmatch. Après, newweḍ, nceggeɛ yiwen, c'était étudiant, yuɣ-d les tickets, parce que Sami di le tarif d'étudiant. Waqila xeddmen d'étudiant, ḥesben-as-id 6000 neɣ ama 8000, normal, tsemma l'autre personne xeddmen 10000. Donc, yewwi-yaɣ-d sin les tickets, neṭṭef 5000, 5 5000, leḥfa aɣ-d-yerren le transport s axxam. Oui. Qqimen a Dda Muḥend, wallah ma cfiɣ ma yella 6000 neɣ 7000. Donc, on était à deux, ça nous permet pas au moins ad nečč un sandwich ussan-nni. Oui. Mais moi, j'ai acu nexdem. Je me souviens, ama s lbanan, ussan akken kan i commencé yettṣubbu-d di le prix, yekcem-d avec quantité, yexdem 8000 i lkilu. Nruḥ nuɣ sin ibananen, nerna-ten deg tipanin n uɣrum, nečča le sandwich lbanan. Twalaḍ tura, tesnulfam-d casse-croûte banane. Sandwich lbanan. Ah, twalaḍ, Samir. Ah, c'est quand même, wallah, vraiment, c'est des souvenirs. C'est des souvenirs, hein, leḥwayeǧ-agi. Ah, vraiment, ah, vraiment, c'est des, astaɣfir Llah, ya Rebbi, yecba-yi Rebbi ddunit-agi, leɛwam-a ɛzizet wala tura. Oui, oui, absolument. Ma tesmektiḍ, c'est-à-dire, donc, d-rnuɣ yiwet, je préfère neḥbes kan dagi, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ. Kemmel kan. C'est par rapport à l'étiquette, mi qqaren a Dda Muḥend, comme la couleur de la JSK, ça reflète Azul. C'est tout à fait normal. Oui. Donc, a Dda Muḥend, j'insiste sur ça dans le cadre du possible. Certainement, la JSK, ilaq ad teqqim toujours d azul. Oui. Les supports. Oui, bon, oui. Nekkni s les supporters, a Dda Muḥend, ilaq ad nuɣal d idmim. Ur ḥṣiɣ ara ma teqqarem idmim, a Dda Muḥend, ṭṭejra-nni d-yettaǧǧan zzeɛrur. Zzeɛrur d azeggaɣ. Yerḥem waldik. Parce que qqaren-ak i tfellaḥt, a Dda Muḥend, aẓar tezzut, tazzut. Yettsemma azzu, ça se développe pas, a Dda Muḥend. Oui, oui. Mi idmim, a Dda Muḥend, tzemreḍ ad t-tleqmeḍ, tzemreḍ ad t-terreḍ d ifires neɣ d tteffaḥ neɣ d lberquq. Oui. Les trois-agi-nni, d admim i ttleqqimen ar ɣur-s. Oui. Ṣafi, nekkni, a Dda Muḥend, ad nuɣal, ncallah, d idmim, C'est-à-dire, ad nettwaleqqem pour avoir toujours le bon fruit, axaṭer ttejra, a Dda Muḥend, qqaren-ak ttejra tettwaɛqal si lfakya-ines. Oui. Donc, ttejra yesɛan un bon fruit, c'est un signe belli ttejra lɛali. Absolument, d awal lɛali. Akkagi, a Dda Muḥend. D awal lɛali, d ṣṣwab. Lḥaṣun, a Dda Muḥend, ad k-d-iniɣ bonne nuit, bon courage, u tirga lɛali, u semmḥet-aɣ kan ma nɛeṭṭel fell-awen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Samir. Allah yesɛed, Allah Samir. Yesɛa tiqsiḍin, yesɛa la philosophie, yesɛa-tent akk. Tanemmirt-is, Samir Ṣedduq n Uɣrib. Azul. Azul a Si Muḥend Saɛid. Ala, sslama-k, anwa i d-issawalen? Rezqi si Tizi Wezzu. Rezqi si Tizi Wezzu, la sslama-k a Rezqi, ça va? Allah yesselmek, ṣṣber fell-awen, wallah labas. Ad nekkat bac ad k-d-neṭṭef ulac, difficilement. Dayen, aṭas i d-issawalen, c'est pour ça. Wallah. Voilà. Ass-agi waqila le sujet ɣef la tenue, yak? Anɛam? Yak, le sujet n wass-agi ɣef la tenue. Ɣef la tenue, nettawi-d ɣef la tenue, ou que les anecdotes, ma tesɛiḍ akka quelque chose yesseḍsayen, yessefraḥen. Voilà. Sma, une petite précision kan, Samir i d-yessawlen tura. Icbi Rebbi, JSK i Mlila, d win i yemarkan le but. Et après prolongation, un centre de l'Arbès, Fergani s uqerruy. Wallah ma cfiɣ. Préparin même les penaltys waqila. Wallah ma cfiɣ nekkini, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Cfiɣ, ḥaǧa ɛeddan, il y a iman d époque-nni. Maɛlic. Maɛlic, ça me fait rien. Revenons à la tenue, c'est vrai, la tenue qui, yeɛni, les supporters, quoi, c'est vrai, c'est le jaune et le vert. Oui, oui. Le jaune et le vert. Ah oui, c'est la tenue de la JSK. Et le vert, c'est la tenue de la JSK. Yerna tecbeḥ aṭas, aṭas, yeɛni, la tenue, yeɛni. Absolument. Absolument. Je me demande, ayɣer ttlaɛben Tizi Wezzu neɣ d acu? Oui, oui. Seg zik, ça a été le jaune et le vert, la JSK. Oui. Tura kan, je sais pas pourquoi, il y en a même le vert, mais c'est pas, yeɛni, vraiment du vert, yeɛni, hein, au sens propre, ur iban le vert, ur iban, akken qqaren, le bleu, neɣ d acu. C'est un peu sombre, akkenni. Effectivement, c'est un vert sombre, effectivement, oui. D'ailleurs, même la couleur n ccbiḥa. Contrairement à l'ancienne tenue, c'est vraiment, ma twaliḍ déjà, akken qqaren, ma twaliḍ déjà ternu cwiya deg lqima, quoi. Terna xilla, mačči kan cwiya. Oui. On espère qu'ils vont revenir, akken qqaren, à l'ancienne tenue. Ncallah, ncallah ad aɣ-d-rren ɣur-s. Akken i nḥemmel JSK de toute façon, hein. Absolument, absolument. Voilà. Ncallah ad uɣalen. Ncallah daɣen ad d-awin un bon résultat samedi, ncallah, ncallah une victoire, hein. Parce que match nul, ça nous arrange pas. Absolument. Ilaq ad naɣ une victoire, ncallah. Ncallah, mazal espoir, ncallah. Absolument. Eh ben. Autre chose, juste une petite remarque. Aṭas, ma d-sawlen, gma, atmaten, les supporters, ttlikkiken bzaf deg lhedra. Parce qu'il y a des gens qui attendent pour appeler. Je pense que, teẓriḍ, ay Arezqi. À chaque fois, il revient sur la même parole, sur le même sujet. Mais je pense qu'il faut passer. Ad d-tiniḍ awal-nni, si tettɛawad ara trois, quatre fois. D ṣṣeḥ. D awal lɛali, d awal lɛali. Nenna-t-id plusieurs fois. Acḥal d abrid, acḥal d yiwen ubrid, ad d-ihedder yiwen, ad d-yettɛawad, ad d-yettɛawad. S-iniɣ dayen, tenniḍ-t-id tura, ɛedda ar wayen nniḍen. Ur d-ifehhem ara, netta ad yettɛawad, umbeɛd ad ak-yini ayen ay tgezmeḍ, ay tuqmeḍ. Netta yenna-t-id, yenna-d ṛṛay-is, yettinsiste ad t-yettɛawad, acuɣef? Ur t-nefhim ara. Justement, qqaren-as d alkek n wawal, c'est-à-dire, chaque fois, il répète les mêmes paroles, les mêmes, tenniḍ-t-id, ɛeddi ar lḥaǧa nniḍen. Absolument. Bɣan ad ssiwlen, bɣan ad fken ṛṛay-nsen. Nekkni s teqbaylit, teẓriḍ amek i qqaren? Nekkni amek i qqaren s teqbaylit? Ad s-yini yiwen, dayen, ečč awal, dayen, ečč awal. Ça veut dire ḥbes, dayen, ça y est, tenniḍ-d. Seg din akka tura ur ẓriɣ ma d win ad d-yessawlen akken kan waqila si lxarǧ neɣ d acu. Yeɛni, yettezzi, yettezzi, ɛawed, ɛawed. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tenniḍ, tefkiḍ-d ṛṛay-ik ɣef yiwen umeslay. U xlaṣ. Ma tella kra d-taruḍ lḥaǧa nniḍen, Allahumma barik, tin ur tettɛawad ara mille fois. Absolument. Absolument. Akka, ma ḍelmeɣ i semḥen. D awal lɛali, d awal lɛali. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tanemmirt a Si Muḥend Saɛid. Aya, beslama ay Arezqi. Aya, bonne nuit. Beslama. Ad nkemmel ad nsel i yiwen sin, ad nwet ad nɛeddi. Voilà, yiwen sin, ma tzemrem ad d-tessiwlem. Voilà. Caɛban. Anwa winna? Caɛban. Anwa winna? Yella yiwen ikeččem-aɣ-id. Azul. Allô. Azul, lɛeslama, aniwa? Azul. Caɛban nniḍen a Mimu. Caɛban nniḍen, lɛeslama-k a Caɛban, ça va? Azul a Mimu, ça va a Mimu, ça va? Ça va, lḥemdullah. Amek? Ça va. Ttwaliɣ tura, wellah, le sujet i d-tewwiḍ ar yelhan. La tenue toujours jaune et vert, ad yeqqim kan jaune et vert, xaṭer la tenue-nni s yelɛaben send iḍelli, awa, ça va pas, a Mimu. Wallah. Vive jaune et vert. Diri-tt, diri-tt. Ah ouais. Oui, oui. Ah ouais, ilaq ad nuɣal ɣer les années n ẓẓad, lmatch-nni a Mimu, JSK, la JET, l'MPU, deg winna di Qsenṭina. Oui. Un grand match winna a Mimu. Oui, oui, oui. Un grand match, Ḥeffaf, Mennad, neɣ akka? Oui, oui. Ḥeffaf, Mennad, les supporters, hu ki ran ddunit a Rebbi, irkul teɛmer tmurt. D awal lɛali. Ah oui. Ah oui, voilà, les années d'or, les années d'or, la JSK, normalement, ilaq ara nettu, parce que JSK, c'est comme JSK. Oui. Les supporters, s wuyac, s wuyac, ilaq ad tbuji. Oui. A Caɛban. Il y a aucun problème. Ad yi-tsemḥeḍ ad teqqimeḍ en ligne? Yella wi ɣ-d-issawlen, yettinsisti deg ṣṣbeḥ, yettinsisti, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu i yebɣa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Akka. Azul. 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 Ah, as-nhedder ur d-yettmeḥsis ara. Voilà. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik a Caɛban. Dayen, qerbar truḥ yak, les années-nni, parce que même niveau, yuyi teswiɛt-nni, fahmeḍ, yuyi niveau, ma tesmi, parce que la tesfreḍ, ma tesmi, la JS n Burǧ Mnayen, quand même, c'est des grands clubs, irkul wigad-nni. Oui. Terna JSK, les années après, Yusef Ḥemrani, irkul, c'est, voilà, c'est formidable. Mais ilaq kan ad neqqim di jaune et vert, les supporters, même yuɣen di stade, aṭas i ibeddi. Ata ula d aqcic-nni d-ismektan seg yillan tettɣennin akk zdaxel n stade quand même, bɣan ad yezzu, ad yečč azanzu, la Coupe d'Algérie, attan di Tizi Wezzu, vraiment, c'est formidable, wallah. Absolument. Eh oui. Ah ouais, c'est des années d'or, yerna asmi n double, c'est du coup, deg ccek akk. 100%. Vraiment. Oui, oui. Ucu deg ccek, c'est une bonne équipe, ilaq ad ǧǧen Mellal ad ixdem, voilà, ilaq ad ǧǧen Mellal ad ixdem. Absolument. La direction générale-agi irkul ilaq ad ǧǧen ad xedmen, voilà. D awal lɛali. Ad xedmen lḥaǧa, ma ur d-nenni ara kan, zemreɣ ad d-awiɣ ajwar sya u sya, mais ilaq d ajwar akk, ugad iḥemmel JSK, parce que un club, mačči ḥaca JSK, même les équipes nniḍen, ma ur yelli ara iḥemmel le club-nni, je pense pas ad yefk à fond. Fehmeḍ amek? Ça veut dire, il faut des joueurs i iḥemmlen JSK, ana twaliḍ newwi-d Mennad, Mennad, il faut iḥemmel JSK, Saïb iḥemmel JSK, tu vois. Après, ça marche akkagi, voilà. D awal lɛali. Voilà, c'est ça, mačči d ayen, JSK teḥwaǧ wigad yettḥemmlen, voilà, wigad yettḥemmlen, défendre. La, daɣen les joueurs, wiyaḍ, win iḥemmlen MCU ad yabaɛ MCU, win iḥemmlen Sṭif ad yabaɛ Sṭif, voilà. Ur zmireɣ ara yiwen ad d-tawiḍ yiwen uyis di Sṭif, netta ad yabaɛ di Burǧ Mnayen, c'est pas possible, voilà, tekka au fond. Voilà, tanemmirt a Mama, tanemmirt i ɣef warrac-agi irkelli. Merci beaucoup. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen irkelli. Tanemmirt a Mama. Tanemmirt. Bonne nuit. Tanemmirt. Aya, beslama. Asawaḍ ɣur-wen mazal ad nernu ciṭuḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, newweḍ-d ar taggara ɛla ḥaqiqa n tedwilt, mais tzemrem ad d-tessiwlem, ad nkemmel kra, ad nkemmel ciṭuḥ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Anwa i d-issawalen dihina? Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama, anwa i d-issawalen? D Bujemɛa si Lpari. Bujemɛa di Lpari, lɛeslama-k a Bujemɛa, ça va? Allah yesselmek, ça va a Dda Muḥend Saɛid, i kečč, ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Voilà. Ur d-ɛḍiseḍ ara ass-agi, ma tɛeḍseḍ ass-agi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ a tiswi. Amek? Ma tɛeḍseḍ ass-agi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ a tiswi. Ah, ass-agi ur d-ɛḍiseɣ ara. Il fallait le dire iḍelli. Iḍelli, nu bɣiɣ, j'ai beaucoup de souhaits. Voilà. Voilà. Tis snat, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer le sujet-agi, la tenue wala n la JSK. Ayen yeɛnan les couleurs n Daglas, akken akka am zik, domini le jaune, mais taggara-agi daɣen rnan-as-d isem i la JSK s tinna, vraiment, ça fait plaisir. Wallah. Ma tettwali akka ass-agi le départ-nsen vers le Maroc, wala s tfina, imarki-d JSK s tfina sdeffir, vraiment, c'est un plaisir. Oui, absolument. Terna-d deg-s lḥaǧa lɛali. Absolument. Tis tlata, bɣiɣ ad d-iniɣ belli Samir, ad d-iniɣ kan Samir, lmatch n JSK n Lmila, d ṣṣeḥ, d lḥaǧa ɛedlan i t-imarkin. Non, oui, d netta iceyyeɛ-aɣ-id ayennat, iceyyeɛ-aɣ-id un message, yenna-d effectivement, d ḥaǧa ɛedlan, ḥaǧa ɛedlan i imarkin. Voilà. Mais yenna-d la finale 1994. C'est vrai, tout à fait d'accord yid-s. Ma d tini, gma-tneɣ Arezqi di Tizi Wezzu, yebɣa ad d-yini tini n la JSK contre Wifaq Lqul. Ah, d'accord. Dinna imarki-tt Ɛli Fergani, cfiɣ akka am ass-agi, nekk deg leɛmer-iw 10 snin, deg leɛmer-iw deg lweqt-nni, le premier match i tebɛeɣ n terbaɛt la JSK. Oui. Bɣiɣ ad d-iniɣ, même l'équipe ssneɣ-tt akk, tellement 10 snin deg leɛmer-iw, jamais truḥ-iyi la mémoire. Waḥed Ɛmara, tnin Sadmi, tlata Darbas, rebɛa Ḥeffaf, xemsa Adɣir, setta Ɛebdeslam, sebɛa Belleḥsen, tmanya Fergani, tesɛa Bwic, 10 Beḥbuḥ, 11 Mennad. Voilà. Les remplaçants, les remplaçants, illa Dryas, illa Ben Qasim. Axuya, 10 ɛla 10. Le gardien Wifaq Lqul, qqaren-as Beɣlul. Voilà. Mazal 2 minutes, ad nekcem deg les pénaltys, imarki-t Ɛli Fergani s uqerruy. Oui. Cfiɣ am ass-agi. Umbeɛd yiwwas, safi ɛamayen-agi, ruḥeɣ comme par hasard, nniɣ-as a yiwwas c'est un rêve ad d-iger d Ɛli Fergani. Nekk ɣur-i ttwaliɣ c'est un géant. Ẓriɣ ttwaliɣ-t akken vraiment, ula zdat l'avion Air Algérie, ula comme par hasard, wala Ɛli Fergani face à face. Voilà. Eh oui. Tɛelmeḍ, ttergigiɣ, ttergigiɣ. Voilà, bien sûr, c'est une vedette-inek. Qerrbeɣ ɣer ɣur-s, nniɣ-as bonjour monsieur Ɛli Fergani, nniɣ-as vraiment, nniɣ-as c'est un rêve, ad k-id-waliɣ ayi. Iwa-yak d awraɣ meskin yeṣbeḥ. Nniɣ-as beaucoup, nniɣ-as cfiɣ fell-ak, tmarkiḍ-iyi-d lbit s uqerruy, sɛiɣ 10 snin deg leɛmer-iw. Nniɣ-as vraiment, la, icuḥ fell-aɣ, icuḥ fell-aɣ, mi twala. Voilà, c'est vrai. Ha-t-an i ttmektaya. Ma d tikkelt, parce que nekk d'origine d aglaw Udkar. Les origines Nabil Saɛdi, nekk Udkar, nekk, Xyar nnas Adkar, bien sûr, on connaît Adkar, bien sûr. Nekk yiwet tikkelt ruḥeɣ-d sina s la moto Peugeot 103, ruḥeɣ-d ar Tizi Uzzu, la le casque, la l'assurance, ur sɛiɣ ara walu. Oui. Voilà. Ruḥeɣ s la moto Peugeot 103, ala saki. Wwḍeɣ ar Tizi Uzzu, normal la moto normal, dinna, parking, parking, wali tasas n parking, tasas n parking, ad tjerred. Jamais ad tt-id-kkiɣ, as deg-i. Is la moto truḥ, la moto truḥ, ad tṛajiɣ. Voilà. Ili truḥ akk, ili truḥ akk, ma ad tṛajiɣ, mac, kif tɛas, ili kif tṛuḥ, ili kif tṛuḥ, walu. Voilà. Voilà. Ruḥ, ferǧeɣ lmatch, uqleɣ-d, telḥa-yi cwiya, telḥeq-iyi ɣer Friḥa. Teṭṭerḍeq tani, tamutur-is yeṭṭerḍeq, quatrième page. Ay, ay, ay. Kecmeɣ, mi llan yergazen i ixedmen lxir. Bien sûr. Vraiment, ur ttaggadeɣ ara, mi nekkin, ferǧeɣ lmatch-nni, ur ttqal, Rebbi, ɛfu. Iɛedda-d lkurṭaj, wwin-d tasrit tameɣra, nniɣ-as ma Bgayet, imi kker dinna, ddiɣ yid-sen, kecmeɣ axxam normal. Twalaḍ, yettak Rebbi leɛbad yettselliken. Voilà. Atan yettselliken, akken mazal-aɣ aql-aɣ nettferrij. Ma nessen terbeḥ kan, ass-nni nhar n wass-nni, kulci yeshel-aɣ. Absolument. Ad nečč, ad ngen, kulci yeshel-aɣ. Asma texṣer, nettnaɣ deg lxalat-nneɣ, nekkat igerdan-nneɣ mebla ssebba, kullec yettɣalay-d leḥzen ar uxxam. Oui, labas, twalaḍ. Nettɛic yes-s. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, la fell-ak a Muḥend, ad tikkelt-nniḍen, ncallah. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, a Buǧemɛa, vraiment taqsiṭ-akini, teɣliḍ en panne, umbeɛd teddiḍ d teslit, la xuya, tesɛiḍ zzheṛ. U mazal ad k-d-rnuɣ, yiwwas nniḍen ad k-d-siwleɣ, mačči ass-agi. Ncallah. Bien sûr. Voilà, y a pas de problème. Saḥit a Dda Muḥend. Avec plaisir. Tanemmirt-ik a Buǧemɛa. Merci beaucoup. À bientôt. Fi laman. Allez, bslama. Ṣaḥa. Voilà, tiqsiḍin am tiqsiḍin-agi n Samir, Buǧemɛa, d wiyaḍ nniḍen, anda d-ḥekkun, ttwalim la solidarité, amek i tella zik gar lɣaci, yeɣli en panne, netta iruḥ ad iṭawel bac ad iẓer JSK. Mi tbeggen-as-id amek dakini le parking, iɛuss-as la moto-ines, ines ur tettxelliṣeḍ ara, pas de problème. Umbeɛd iruḥ yeɣli en panne i Friḥa, yiwen ijmeɛ-as la moto-ines, wa iɛedda-d le cortège n teslit, yedda d le cortège-nni, voilà, yeɛni amek, il y a l'humanisme, il y a aṭas n leḥwayeǧ yellan i leḥwayeǧ-akini, s tiqsiḍin n la JSK, mačči d les buts kan, aṭas les buts nniḍen i ttnskrin anda nniḍen. Icba-yi-d Rebbi dayen teɛyam akkit, ur ẓriɣ ama d-issiwel wabɛaḍ, neɣ yessawal-d yiwen syakini, mais ur ẓriɣ ur d-issufuɣ ara ṣṣut-is, ur ẓriɣ ama d akellex yettkellix neɣ d acu. Azul! Azul, ɛeslama a Dda Muḥend. Ala, ɛeslama-k, anwa i d-issawalen? Ṣaḥit, toujours Nassim seg Umecras. Nassim deg Umecras, bala, ɛeslama-k a Nassim, ça va? Ad nettarapli a Dda Muḥend. Naɛam? Nniɣ-ak ad nettarapli. Ehe, oui, oui. Tagi, tura ki wen-d-sawleɣ, ehe, wala, wala, d-sawaleɣ, Allah ɣaleb, ur ṭṭifeɣ ara. Non, non, walaɣ-k dinna, umbeɛd ẓriɣ la connexion-inek diri-tt, voilà. Ah, voilà. Maɛlic a Dda Muḥend, nekkini bɣiɣ ad kemmleɣ un témoignage. Oui. Sɣur-i. A Dda Muḥend, le match, bon, nehḍer-d akk ɣef la tenue, ɣef anat. Oui, oui, oui. Nekkini, j'aimerais bien faire un témoignage. Oui. Voilà. Ass-nni le match JSK CRB. Ehe. Anwa aseggas? Anɛam? Anwa aseggas? Aseggas-agi. Ah, aseggas-agi. Asmi ɣ-wten rran ɣer les bottes. Amek? Ma akka rran akka les bottes. Ih, asmi d-ḍran les incidents akini. Ma f les incidents-nni ara d-ḥkuɣ, araji-d kan, araji-d kan, araji-d, a Nassim. Ma f les incidents ara d-ḥkuḍ, c'est pas la peine ad d-ḥkuḍ. Akka? Non, non, c'est un témoignage. Facu témoignage, facu, f les incidents? Mačči f les incidents. Facu ihi? C'est un témoignage, ruḥeɣ-d a Dda Muḥend. Facu, ini-yi-d facu, ini-yi-d. Am nekk am les supporters n JSK. Ini-yi-d facu, facu i tebɣiḍ ad d-tawiḍ. Ini-yi-d facu. Ma teffɣeḍ i le sujet, ur neḥwaǧ ara. Ad k-id-qqareɣ, ma teffɣeḍ i le sujet, xaṭi. Non, la tenue n la JSK, nehder-d ɣef la tenue n la JSK. Akked les anecdotes. Les anecdotes, wayen d-yeḍran, mais mačči ɣef les incidents, ur njebbed ara les incidents, mačči d wigi. Ala, mačči, nekkini ak-qqareɣ c'est un témoignage. Ruḥ, anecdote neɣ témoignage? Témoignage, témoignage, c'est pas. Ɣef wacu témoignage, ɣef wacu? Ur keččmeɣ ara deg wayen. Ɣef wacu témoignage? Le témoignage a Dda Muḥend, asmi d-ruḥeɣ, ruḥeɣ-d uɣeɣ-d abillet à 1500 dinars, kecmeɣ ɣer la tribune officielle, tfehmeḍ-iyi-d? Tanemmirt-ik, siwel-d s dinna, ad nwali udem-ik, Teḥkuḍ-d ayen tebɣiḍ. Siwel-d s Viber. Non, siwel-d s Viber. Xaṭi, araji, araji, araji. A Nassim. Siwel-d s Viber. Xdem-d l'appel vidéo. Ad nwali udem-ik dihina. Akka? Ad t-id-wali. Araji, araji. Non, non, ur nettkellix ara. Ur nettkellix ara dakini. Nekkni nxeddem une émission sérieuse. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ leḥwayeǧ, un témoignage sur quelque chose d'un particulier, y a pas de problème, ad k-id-sɛeddiɣ. Mais sken-iyi-d udem-ik, sken-iyi-d udem-ik s dihina, avec un appel vidéo s Viber. Ad d-tiniḍ ayen tebɣiḍ. Mais bac ad d-tessiwleḍ akka s tilifun, nekk Nassim, mačči Nassim i k-qqaren, ad yi-d-tḍeggreḍ kac ḥaǧa, ur ttekkiɣ ara i tikkini. Tanemmirt-ik. Non, non, xaṭer nnumru-yakini ur ttamneɣ ara nnumru-wat nekkini. Tanemmirt-ik. Y a pas de souci, a Dda Muḥend, a Dda Muḥend, semmeḥ-iyi di leɛnaya-k. Semmeḥ, semmeḥ. Tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. Ad k-qqareɣ, tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ s Viber, avec un appel vidéo, ḥku-d ayen k-iɛeǧben, ad t-id-iɛeddi. Wa, xlaṣ, c'est tout. C'est tout. Sinon, le reste nniḍen, tuɣeḍ-d abiyi, 1500 dinars, et cetera. Ad tkecmeḍ i tinatin, mačči d, c'est pas ça le sujet. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Umbeɛd siwel-iyi-d en privé, ad nehder nekk yid-k, ad nwali, voilà. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Maɛlic, maɛlic, smaḥ, smaḥ, nekkni ḥemmleɣ ad qqimeɣ deg wacu i d-nhedder. Tanemmirt-ik, merci. Smaḥ, smaḥ, y a aucun problème. Xaṭi, d acu nekk, il y a des règles. Il y a des règles. Yiwen yebɣa ad yexdem un témoignage un peu. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Newweḍ-d ar taggara. Attan 11:15. Win yebɣan ad d-yawi ɣef teqsiḍin yesɛan lmacakil, ayennat, ad d-issiwel s l'appel vidéo au moins. Appel vidéo, ad nwali udem-is, ad nwali anwa. Umbeɛd yeḥku-d, mais il assume ayen ad d-yeḥku, ma yeskaddeb d netta, ma ur d-yeskaddeb ara d netta, ma yella kra iban anwa, ad t-walin yimdanen, ma ulac akk ad t-yeɛqel yiwen sin akka i t-yessnen, s'il y a un problème, mačči ad d-iḍegger s tilifun kac ḥaǧa ad d-yewwet deg wabɛaḍ neɣ deg winat, umbeɛd ad ttazzaleɣ ad ttqabaleɣ nekkini. Nebɣa nebnut, ad d-nawi kac ḥaǧa winat, yebɣa yiwen ad le sujet n wass-akini. Iban ɣef wacu ay d-tawiḍ témoignage asmi tekker daki CRB, ayennat. Il y a eu des incidents, il y a eu des problèmes, tidak-nni, c'est autre chose. C'est un autre sujet. Ḥedd iberdan imahat ad t-id-nawi, mais pour le moment, nettawi-d ɣef wayen i ɣ-yessefraḥen, ɣef wayen i ɣ-yesseḍsayen, am teqsiḍin akini i d-wwin wikini, kam Samir, kam Bujemɛa, amer lebɣi, d tikini, d wiki d les sujets i nebɣa ad nkemmel yes-sen. Ihi, ad wen-iniɣ, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, azekka ad d-nuɣal, mazal ma yebɣa Rebbi, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, azekka ad d-nuɣal, ad d-nawit, mazal ad d-nawit les anecdotes, ad d-nawit les témoignages, mais nniɣ-awen-d, win yebɣan ad d-yawi kac ḥaǧa de particulier, ayennat, ad t-id-yawi, mais en appel vidéo, ad t-ɛeqlen yimdanen, ad ẓren aniwa. Mačči tilifun, ur teẓriḍ nnumru ma iṣeḥḥa neɣ ur iṣeḥḥa ara, teẓram les numéros n tilifun amek-iten. Anwa yellan deffir, yiwen il assume. Nekk aql-i ttbineɣ-awen-id, ma yella kra n problème, d nekk ara t-iqablen. Donc, il faut que ce soit, les choses soient claires, gar-aneɣ, la transparence, d'accord, la liberté d'expression, d'accord, mais kul yiwen ad yassumi lḥeqq-is ayen t-yeɛnan. Akka ihi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, anda tunat-nni, amek i s-qqaren, le générique, uqbel le générique, ad nsel i wakini.